మరి చూడండి, మనకి ప్రతి ఒక్కరికి ప్రతి సమస్యకి దేవుడు ఒక పరిష్కారాన్ని పెట్టాడు. ఆ పరిష్కారం పంటకు కోసుకునేలాగా లేదండి. మరి ఏ విధంగా ఇచ్చాడు చూడండి, విత్తనం ఇచ్చాడు, పంట ఇవ్వలేదు. That's why in the Bible we see that the farmer went to sow the seed, and the seed is the word of God, and the seed has to be planted in the heart. చూడండి, ఆ విధంగా మనం వ్యవసాయకుడు ఏం చేస్తాడంటే పొలానికి వెళ్ళి విత్తుతాడు. విత్తినప్పుడే అప్పుడు ఏం జరుగుతుంది, పంట పండుతుంది. విత్తకుండా మనం ఏమీ కొయ్యలేము. But the problem is when we pray we want the harvest, but if we don't understand the principle of how a seed works, then we will never see manifestation. కాబట్టి గమనించండి, మనం ప్రార్థన చేస్తాం కానీ ఆ యొక్క విత్తనం ఎలా మొలకెత్తుతుందో మనకు తెలియదండి. So the Bible is a book full of seeds. మనం గమనించండి, యొక్క పరిశుద్ధ గ్రంథం అంతా కూడా విత్తనాలు, వాక్యం అనే విత్తనాలు ఇందులో ఉన్నాయి. God is not going to give you answer for your prayers. God has already given you answers in this book, and every answer you have is in the form of a seed. All you have to do is, like a farmer, take the seed and plant in your heart. మనం ప్రార్థన చేసినప్పుడు ప్రార్థనకి మనకు జవాబు రాదండి, కానీ దేవుడు నీ ప్రార్థనకు జవాబు దేవుని వాక్యంలో పెట్టాడు. ఎప్పుడైతే ఆ యొక్క వ్యవసాయకుడు వెళ్ళి విత్తనాన్ని విత్తుతాడో, నీవు నీ అవసరాన్ని బట్టి వాక్యాన్ని తీసుకొని విత్తినప్పుడు ఆ వాక్యము నీ జీవితంలో జవాబుగా మారుతుంది. Praise God. Praise God. So this book is nothing but we have made it easy for you. కాబట్టి ఈ పుస్తకం అంటే ఏది లేదంటే మీకు ఈజీగా ఉండడానికి, మీరు వాక్యం ఎత్తి చెప్పడానికి ఈజీగా తయారు చేయబడి మీ కొరకే. You might have different situation like fear, worry, wisdom, even as she said for weight control. You have different situation in your life, and these seeds are taken from the Bible and given to you in an easy form. కాబట్టి మన జీవితంలో చాలా సమస్యలు, కొంతమంది ఎప్పుడు చింతా విచారం నుంచి ఎలా బయటికి రావాలి, అలాగే మరి రోగం నుంచి ఎలా బయటికి రావాలి, దురాత్మ శక్తి నుంచి ఎలా బయటికి రావాలి, మరి లావు ఉన్నారనుకోండి సన్నగా ఎట్లా కావాలి అన్నది ఆ వాక్యాన్ని పరిశుద్ధ గ్రంథంలోంచి వాక్యం తీసి మీకు రాసి మీ చేతికి ఇచ్చారండి. What if a farmer would take the seed and keep it in the altar and pray day and night? Will he get the harvest? ఒకవేళ వ్యవసాయకుడు పొలానికి వెళ్ళి విత్తనాలు విత్తకుండా విత్తనాలు తీసుకొచ్చి ఇక్కడ కూర్చొని ఏసయ్యా పంట పండాలని పండుతుందండి విత్తనాలు వస్తాయి మన పొలంలో? In the same way, if you will take this white book and keep it under your pillow or on the altar, you will not have any. ఒకవేళ మీరు తీసుకున్న ఈ పుస్తకం తీసుకెళ్ళి మీ బ్యాగ్ లో అట్లాగే పెట్టిన పిల్లో కింద పెట్టుకున్న ఏమీ రాదండి. Even if you take and kiss, nothing will happen. ముద్ద పెట్టుకున్నా ఏం రాదండి. ఏం చెప్పారు బ్రదర్ గారు పొద్దున? We have to, brother. What how to speak the word and speak the word. So we have. Sorry. No. Why she said that? ఆమె ఎందుకు ఆ మాట చెప్పినదంటే, Again, it is in the Bible. ఆ మాట మళ్ళీ బైబిల్ గ్రంథంలో ఉండేది. Open to Romans chapter 10. రోమీయులకు రాసిన పత్రిక 10వ అధ్యాయం verse 8. 8వ వచనం. Romans chapter 10 verse 8. రోమీయులకు రాసిన పత్రిక 10వ అధ్యాయం 8వ వచనం. But what saith it? The word is nigh thee, even in thy mouth and in thy heart. That is the word of faith which we preach. So the word of God is near you. కాబట్టి దేవుని వాక్యము నీ యొద్ద ఉన్నది. How near you? ఎంత దగ్గరగా ఉందంటే, In your mouth నీ నోటిలో and in your heart. నీ హృదయంలో ఉన్నది. The Bible says, it doesn't say in your mouth బైబిల్ అనడం లేదండి నీ నోటిలో and in your mind. నీ మనస్సులో అని అనడం లేదు. Because the mind is used only to see natural things. ఎందుకంటే మనస్సు ఈ ప్రకృతి సహజమైన విషయాలు చూస్తుంది. Mind cannot understand spiritual things. మనస్సు ఆత్మీయ విషయాలు ఎరగదు. Spirit understands spiritual things. ఆత్మ విషయాలు ఎరిగినట్లు Spirit does not operate in natural things. ఈ ఆత్మ ప్రకృతి సహజంగా పని చేయదు. So the word of God that we preach is in two places. కాబట్టి మనము వాక్యం బోధించేది రెండు జాగాలలో ఉంటుందండి. In your mouth నీ నోటిలో and in your heart. నీ హృదయంలో. Say that, in my mouth చెప్పండి, నా నోటిలో and in my heart. నా హృదయంలో. In my mouth నా నోటిలో and in my heart. నా హృదయంలో. Somebody says your heart is here or here. మీ హృదయం ఎక్కడుందా? ఇక్కడ ఉందండి. Now the Lord calls heart as your spirit. కాబట్టి దేవుడు ఏమంటున్నాడంటే, నీ యొక్క హృదయాన్ని దేవుడు ఆత్మ అని పిలుస్తున్నాడు. And Jesus said, యేసు అంటున్నాడు, come to me all those who are thirsty.
మరి దాహము కొలిగిన వారందరూ కూడా నా యొద్దకు రండి. Those who believe in me, నా యందు నమ్మిన వారు out of their belly shall flow rivers of living water. వారి యొక్క కడుపులో నుండి జీవ జలం ప్రవహిస్తుంది. So as your heart, కాబట్టి Right మీ in the హృదయం ఎక్కడ ఉందండి? praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Okay. Next line, verse number 9. 9వ వచనం. Romans 10:9. If he doesn't read, if you read, the people on YouTube will not hear. Okay. Read it. 10:9. That if thou shalt confess with your mouth That if you shall confess with your mouth the Lord Jesus Lord Jesus and shall believe in your heart and shall believe in your mind, shall believe in your heart, mind, remember the difference? చూడండి వ్యత్యాసం చూడండి. 10 minus 7 is 3, believing in the mind. 10 minus 7 is 700. 10 నుండి 7 తీసేస్తే ఎంత? 10 నుండి 3 తీసేస్తే ఎంత? 700. 10 minus 7 is 700. That is believing Luke 6:38. లూకా 6:38. 10 నుండి 3 తీసేస్తే ఎంత? 700. So you have 700 or you will get 700. మరి నీవు 700 కలిగి ఉన్నారా లేదా 700 కలగబోతున్నారా? కలిగి ఉన్నారు. So don't say you will get 700, you have 700. కాబట్టి నేను 700 పొందుకోబోతున్నాను కాదు, 700 పొంది ఉన్నాను. So when you got 700, can you see? కాబట్టి 700 మీరు పొందినప్పుడు చూడగలుగుతున్నారా? No. లేదు. You believe it? నమ్ముతున్నారా? Yes, that is called as faith. అదేంటి విశ్వాసం అంటే? Faith is not when you say 3. మరి విశ్వాసం అంటే 3 అని చెప్పినప్పుడు కాదు. Example. ఉదాహరణకి Does he need faith to believe I'm standing next to him? మరి నేను ఈయన ప్రక్కన నిలబడాలని దానికి నాకు విశ్వాసం అవసరం అండి? No, he can see me. అవసరం లేదు, ఎందుకంటే నేను చూస్తున్నాను. Faith is nothing to do with things seen. మరి చూసే విషయాలతో విశ్వాసానికి పని లేదు. But does he need faith to believe there is somebody sitting standing in between us? మరి కానీ మా ఇద్దరి మధ్యలో ఒక వ్యక్తి ఉన్నాడని నమ్మడానికి విశ్వాసం అవసరం అండి? అవును, అవసరం. Who is standing? ఎవరు నిలబడుతున్నారు? యేసయ్య నిలబడుతున్నారు. Jesus is inside you. యేసయ్య మీ లోపల ఉన్నారు కదండి, మరి ఇక్కడ చూడాలండి. Devil? సైతాన్ నిలబడుతున్నారు. Angels are around. దేవుని దూతలు వచ్చుతున్నారండి. Now listen, John, Sister Lucy, listen what John is saying. John is saying, because you have come here, the devil has come here. బ్రదర్ జాన్ గారు ఏమంటున్నారంటే మరి యేసు ప్రభు ఇక్కడ ఉన్నారు కాబట్టి సైతాన్ కూడా ఇక్కడ And he said the devil is here right now. ఇప్పుడే సైతాన్ ఇక్కడ ఉన్నాడని అంటున్నారు. John is saying that, I'm not saying. నేను చెప్పడం లేదు, జాన్ చెప్తున్నాడు అన్నమాట. How many of you agree with him? ఎంతమంది ఆయనతో అంగీకరిస్తున్నారండి? సైతాన్ ఎంతమంది అంగీకరిస్తున్నారు? How many of you agree with him? ఎంతమంది అంగీకరిస్తున్నారు? John is absolutely right. అవునండి, ఆయన ఖచ్చితంగా సరైన మాట అని చెప్పారు. Because I'm standing here, నేను ఇక్కడ ఉన్నాను కాబట్టి Satan has come here. సైతాన్ ఇక్కడికి వచ్చాడు. Because when the preacher goes and preaches the gospel, ఎందుకంటే ఒక సువార్తికుడు వెళ్ళి సువార్త చెప్తున్నప్పుడు Jesus said Satan comes at once. మరి యేసు ప్రభు చెప్పినప్పుడు సైతాన్ వస్తాడు. Why does he come at once? వాడు ఎందుకు వస్తాడు? To take the seed out of you. నీ యొక్క విత్తబడినటువంటి ఆ విత్తనం దొంగతనం Satan has చేయడానికి. no problem when you are doing everything else. చూడండి, వేరే పనులు చేస్తున్నప్పుడు వానికి ఏ సమస్య లేదు. Even if you fall 10 times, he has got no problem. 10 సార్లు కింద పడినా కానీ వానికి ఏ సమస్య లేదు. Because even if you fall 10 times and you jump and no seed in you, no harvest. మరి 10 సార్లు మీరు కింద పడి లేస్తే కూడా వానికి ఏం సమస్య లేదు, ఎందుకంటే నీలో విత్తనం లేదు కాబట్టి పంట That is లేదు. why Jesus said the sower went and sowed the seed. కాబట్టి యేసు ప్రభు చెప్పి ఉన్నాడు, విత్తువాడు వెళ్ళి విత్తి ఉన్నాడు. The seed that was planted in good soil produced 30, 60 and 100. మరి మంచి నేలలో విత్తబడినటువంటి ఆ యొక్క విత్తనము 30 60 100 పంట కోయబడింది. So why do you think Satan comes here? కాబట్టి సైతాన్ ఎందుకు ఇక్కడికి వస్తాడు? He can't touch you, ఆయన నేను తాకలేడు, but he can take the seed out of you. కానీ నీ యొక్క నుండి ఉంచబడినటువంటి ఆ విత్తనాన్ని దొంగతనం చేయగలడు. If you don't have the understanding. నీకు ఆ జ్ఞానం లేనట్లయితే. That is why when the meeting stops, కాబట్టి ఈ యొక్క మీటింగ్ అయిపోయినప్పుడు if a person comes and says, I've come to ask you something that I did not understand. మరి ఒకవేళ కనుక ఏదైనా వ్యక్తి వచ్చి నాకు అర్థం కాలేదు అని మిమ్మల్ని అడిగినట్లయితే Excellent condition. చాలా మంచి కండిషన్ అండి. But if a person comes and says, pray over me, when we already finished the prayer, మరి ప్రార్థన అయిపోయిన తర్వాత నా కోసం ప్రార్థన చేయండి అని కనుక ఒక వ్యక్తి వచ్చి అడిగినట్లయితే
చెప్పండి, ఏం చేద్దాం? That's unbelief. అది నమ్మకం లేని పరిస్థితి. Hello? వింటున్నారండి? Hello? వింటున్నారా? Are you there? Many people jump to a conclusion he doesn't want us to pray. చాలా మంది మరి నా గురించి అభిప్రాయపడేది ఏంటంటే ఆయనకు ప్రార్థన ఇష్టం I'm not లేదు. saying that. నేను ఆ మాట చెప్పడం You లేదు. can pray the whole day మీరు దినమంతా ప్రార్థించవచ్చు without faith. విశ్వాసం లేకుండా. The word of God says you will get nothing from God. వాక్యం అంటే దేవుని యొద్ద నుండి మీరు ఏమీ పొందలేరు. But if you are in faith కానీ మీరు విశ్వాసంలో ఉంటే, and you speak your faith, మీరు మీ యొక్క విశ్వాసాన్ని ప్రకటిస్తే, the next moment there is a manifestation. మరుసటి సెకండ్ మీరు ఆ యొక్క వ్యక్తిత్వాన్ని చూస్తారు, అంటే వ్యక్తపరచడం చూస్తారు. How many of you have got a bathroom at home? ఇంట్లో ఎంతమందికి బాత్రూమ్ ఉందండి? చేతులు పైకెత్తండి. My God, in Hyderabad they don't have bathroom also. ఏంటండి మీ ఇళ్ళలో బాత్రూమ్ లేవా అండి? చేతులు పైకెత్తండి. మరి చేతులు ఎత్తండి. సగం ఇలా ఇలా ఇలా. Okay, I will ask you something. మీ అందరికీ ఒక ప్రశ్న. Somebody came and asked me, I came to you so that I get more filled with the Holy Spirit. ఒక వ్యక్తి నా దగ్గరకు వచ్చి ఈ విధంగా చెప్పాడు, మీ యుద్ధం ఎందుకు వచ్చానంటే ఇంకా ఎక్కువగా పరిశుద్ధాత్మని పొందుకోవాలి. I want to ask you a question. మీ అందరితో ఒక ప్రశ్న అడుగుతున్నాను. When you go to the washroom మీరు బాత్రూమ్కి వెళ్ళినప్పుడు and you want water, మీకు నీళ్లు కావాలనుకోండి, do you go to the tap and start praying for the tap? మీరు అక్కడ నల్ల దగ్గర వెళ్ళి ప్రార్థన చేస్తారా? Now the question is, do you open clockwise or anti-clockwise? ఇప్పుడు ప్రశ్న ఏమిటంటే మీరు గడియారం ఎలా తిరుగుతుంది? Hey, don't show. Only Gadiyaga Veda only today. మీరు గడియారం ఏ విధంగా తిరుగుతుందో అలా తిప్పుతారా లేదా వేరే విధంగా తిప్పుతారా? Anti-clockwise, correct? Yes. What happens to a person who is trying his best to turn it clockwise? అయితే మరి గడియారం చుట్టూ తిప్పుతున్న వారి పరిస్థితి ఏంటండి? More tight. And when he doesn't get the water in the tap, he comes to a conclusion, there's no water in this tap, so he calls the welder and says, well, the tap, that it never opens again. మళ్ళీ ఆయన మరి ఒకవేళ కనుక నీళ్ళు వస్తాం రానట్లయితే ఆయన మళ్ళీ వెల్డర్ని పిలిపించి దాన్ని రిపేర్ చేపిస్తాడు. What did you translate? No, not repaired. You do welding, that it never opens. అది పని You చేయకూడదు. don't call a welder to repair the tap, you call a plumber to repair the tap. But you call the welder to fix the tap in such a way, nobody can open అయితే it. ఆయన వెల్డర్ని పిలిపించి ఏం చేస్తాడంటే ఇది పని చేయడం లేదు కాబట్టి ఇక అలాగే మూత పడినట్లుగా దానిని ఫిక్స్ చేసేమని చెప్తాడండి. Remember, గుర్తుంచుకోండి, the day you got baptized, మీరు బాప్తిజం పొందిన రోజు, the day you believed in Jesus, యేసు ప్రభువునందు విశ్వసించిన you రోజు got born again, మీరు తిరిగి జన్మించారు. and the fullness of God is dwelling in you. పరిశుద్ధాత్మ యొక్క పరిపూర్ణత మీలో ఉన్నది. My question to everybody, నా ప్రశ్న ఏంటంటే, this is what the Holy Spirit taught me. చూడండి ఇదే పరిశుద్ధాత్మ నాకు నేర్పించారు. When you see the tap, నీవు ఎప్పుడైతే నల్లని చూస్తున్నావో, how many of you can see the pipe? ఎంతమంది ఆ యొక్క పైప్ ని I'm చూస్తున్నారు? not talking about old houses, new houses. నేను పాత ఇళ్ళ గురించి మాట్లాడలేదు, మనం వచ్చిన ఇళ్ళ గురించి మాట్లాడుతున్నాను. I went to his house, supposing, ఒకవేళ ఉదాహరణకి నేను మీరు ఇంటికి వెళ్ళాలనుకోండి, and I stayed with him for 1 week. ఒక వారం రోజులు అన్నట్టుగా ఈ ఇంట్లో ఉన్నాను. Nalla bathroom, నల్ల బాత్రూమ్ అండి, bathtub. బాత్టబ్. After 1 week, he's saying, brother, tell me what do you want? మళ్ళీ వారం రోజుల తర్వాత అడుగుతున్నాడు, బ్రదర్ గారు ఏం కావాలి? I say, I give you 2 taps, brother. బ్రదర్ గారు 2 నల్లలు ఇవ్వండి. Only 2 taps. 2 నల్లలే. So I take it home నేను ఇంటికి తీసుకెళ్తాను, and I tell my wife, నా భార్యతో చెప్తాను, I brought a gift from God. నేను దేవుని ఒక వరం I తీసుకున్నాను, brought 2 taps. నేను 2 నల్లలను No తీసుకున్నాను. more going to the river to get water. ఇక ఏ మాత్రం ఆ యొక్క నదికి నీళ్ళ కోసం వెళ్ళవద్దు. Put 2 holes in the wall, మరి ఆ యొక్క గోడలో 2 రంధ్రాలు చేయాలి. and then I said, ready? సిద్ధమా? And I open the tap. నేను ఇప్పుడు నల్ల విప్పుతున్నాను, Is there water in? మరి నీళ్ళు వస్తాయి. How come I see the same tap and there's water? మరి ఈయన ఇంట్లో అదే నల్లలో ఎలా నీళ్ళు వస్తున్నాయి? Unseen pipe is there. The pipe connection is there but covered under the wall. మరి పైప్ కనెక్షన్ ఉంది కానీ అది గోడ లోపల ఉన్నది. And where is that pipe going to? ఆ పైప్ ఎక్కడ కనెక్ట్ అవుతుంది? Right top tank. పైన ఉన్నటువంటి ట్యాంక్. Can you see the tank? ఆ ట్యాంక్ మీరు చూడగలుగుతారా? The tank is full. ఆ ట్యాంక్ ఫుల్ ఉంది. Now do you go to the tap and say, Tanni, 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 ba, ba, ba? మీరు ఇప్పుడు ఆ యొక్క నల్ల దగ్గర వెళ్ళి నీళ్లు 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 బా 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 అని అంటారంటే Nillu, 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 ba, ba, ba? మీరు అంటారా? Or do you open the tap?
లేదా కిందగా వెళ్ళి నల్ల A విప్పేస్తారు. person who understands the scripture system, he opens his mouth, believes in his heart, and speaks the written word as a spoken word. He has learned to open the tap of his potential. మరి ఎవరైతే దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని విశ్వసిస్తూ నమ్ముతూ నోటిలో ఆ మాటని పెట్టుకొని నోటి ద్వారా మాట ప్రకటిస్తున్నారో మరి ఆయన యొక్క అంతరంగంలో ఉన్నటువంటి జీవజలాన్ని ఆయన విప్పి ఉన్నాడు. Helen Mary, if I open the tap little and drop water coming, when will the bucket get full? మరి ఒకవేళ కనుక నేను ఆ యొక్క నల్ల కొంచెం విప్పి కొంచెం చుక్కలు మాత్రమే కారుతున్నప్పుడు బకెట్ ఎప్పుడు నిండుతుంది? So all those who are standing in a queue, top up. చూడండి, మరి క్యూలో ప్రార్థించండి ప్రార్థించండి అంటున్నటువంటి పరిస్థితి ఎట్లుంటుందంటే టపో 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 అలా ఉంటుందండి. But those who understand the word, కానీ ఎవరైతే వాక్యాన్ని గ్రహిస్తున్నారో they'll say, brother, వాళ్ళంటారు పెద్దగా next week when I'm coming back, మరుసటి వారం తిరిగి వస్తున్నప్పుడు I'm getting the head of Goliath and coming back. నేను గొలియాతు తల నరికి Because he showed me how to open the tap. ఎందుకంటే ఎలా మరి ఆ యొక్క నల్ల విప్పాలని నాకు నేర్పించారు. Now tell me, did we, the sister's gone? The sister's gone? She's No, gone? no, that sister. No. That sister was healed of arthritis. Where is she? Okay, she's gone. Okay. Did we pray for her? ఆమె కోసం మేము ప్రార్థించాము. Tell me honestly. Or did I teach her how to open the tap? లేదా ఏ విధంగా నల్ల విప్పాలని నేను నేర్పించానా? By the teaching of the word, I taught her how to open the tap. మరి దేవుని యొక్క వాక్యము బోధించడం ద్వారా నేర్పించడం ద్వారా ఎలా నల్ల విప్పాలని నేర్పించాను. సునీత, did I teach you how to open the tap, Papa? ఏ విధంగా మరి దేవుని మరి నల్ల విప్పాలని నేను నేర్పించానా? Because you are saying this is a book. ఎందుకంటే నేను అన్నాను ఇది పుస్తకం అని. I said yes, from your eye it is a book. అవును, నీ నేత్రంతో అది పుస్తకమే. But from your heart, Jesus. కానీ హృదయంలోని యేసయ్య. When the tap opened, ఎప్పుడైతే నల్ల విప్పబడిందో యేసయ్యని ప్రేమిస్తున్నాను. now can you say the same way? No. Because now the love is flowing from your belly to Jesus, spirit to spirit, not soul to spirit. ఇప్పుడు ఆ విధంగా మీరు చెప్పగలుగుతారా? చెప్పలేరు. ఎందుకంటే మీ కడుపులో నుండి ప్రేమ దేవుని కొరకు అన్నట్టుగా మీ ఆత్మ ఆయన ఆత్మతో కలిసిపోయి ఉన్నది. One beautiful lady came to me. ఒక అద్భుతమైన అందమైన స్త్రీ నా దగ్గరికి వచ్చింది. Beautiful. చాలా అందమండి. And she said, బ్రదర్ గారు, hey brother, బ్రదర్ గారు, I heard what you said. మీరు ఏమైతే చెప్పారో నేను విన్నాను. That means from now on, అంటే ఇప్పటి నుండి before preaching the word of God, ప్రసంగించడానికి మునుపు doing worship song is wrong. మరి ఆరాధన చేయడం తప్ప? That's what she asked me. ప్రశ్న అడిగిందండి. So I told her, tell me what is worship. నేను అడిగాను, ఆరాధన అంటే ఏమిటమ్మా? Worship means I praise God. ఆరాధన అంటే దేవుని స్తుతిస్తాము. I prostrate before God. ఆయనలో సాగిలు పడతాను. I cry a little before నేను God. కొంచెం ఏడుస్తాను. And I tell God I love you. నేను దేవుడితో చెప్తాను, దేవా నేను ప్రేమిస్తున్నాను. I said none of that is worship. అందుకు ఏది కూడా ఆరాధన కాదమ్మా నేను చెప్పాను. So she looked at me. మళ్ళీ నేను చూసింది, Very beautiful lady. చాలా అందమైన స్త్రీ. I said, sister, నేను చెప్పాను, సోదరి, when God spoke worship, no? మరి దేవుడు First ఆరాధన time the word worship comes in the Bible. మొట్టమొదటిగా ఆరాధన అనేటువంటి మాట In Genesis 22. ఆది కాండం 22వ When అధ్యాయం. God told Abraham, give me your son as a sacrifice. మరి నీ కుమారుని మరి బలి అర్పణగా నాకు ఇవ్వమని అబ్రాహాము దేవుడు And అడిగినప్పుడు Abraham takes his son for a sacrifice. అప్పుడు అబ్రాహాము తన యొక్క కుమారుని బలియాగం తీసుకెళ్తున్నాడు. And there are two servants with him. ఆయనతో ఇద్దరు సేవకులు ఉంటున్నారు. In verse 5 he says, 5వ వచనంలో అంటున్నాడు, you wait here with a donkey. మీరు ఇక్కడే ఉండండి గాడిదతో, I will go and worship my God. నేను వెళ్ళి నా దేవుని ఆరాధిస్తాను. Means what? అంటే దాని అర్థం ఏంటంటే Whatever God has asked me to do, దేవుడు నాకు ఏదైతే చేయమని చెప్తున్నాడో I'm going to go and execute what God has asked me to do. దేవుడు ఏదైతే చేయమని చెప్తున్నాడో దానిని చేయటమే. And then when I finish what God has told me to do, ఆయన నాకు చెప్పింది చేసి ముగించిన పిదప then I will come and visit you. అప్పుడు తిరిగి వచ్చి నేను మిమ్మల్ని కలుసుకుంటాను. That's why Jesus said true worshippers are worshipping in God
not with their senses, not with their feeling, but with the spirit and truth. కాబట్టి నిజంగా ఆరాధించేవారు వారి యొక్క మనస్సుతో, వారి యొక్క భావోద్రేకాలతో కాదు, కానీ వారు ఆత్మలోను సత్యంలో ఆరాధిస్తున్నారు. Worship means when you execute whatever God has called you for. మరి ఆరాధన అంటే దేవుడు నిన్ను ఏదైతే చేయడానికి పిలిచినాడో ఆ పిలుపును నెరవేర్చుటయే. So I asked Jesus, కాబట్టి నేను యేసయ్యను can you అడిగాను, give me a good definition of worship కాబట్టి యేసయ్య ఈ ఆరాధన యొక్క మంచి అర్థం నాకు which ఇవ్వండి, will be easy for people to understand? ప్రజలు అర్థం చేసుకునేలాగా నాకు సాయం చేయండి. Isn't it very easy? చాలా సులువుగా చెప్పారు. Worship is tandoori chicken. Well, I think worship is tandoori chicken. ఓకే, యేసు ప్రభు చెప్పినటువంటి మాట ఏమిటంటే ఆరాధన అంటే ఏంటి బాబు అంటే ఆరాధన అంటే తందూరి చికెన్ అంటారు. You all might laugh, but let me explain first. మీరు అందరూ కూడా నవ్వుతున్నారు, కానీ దాని అర్థం ఏంటో నేను చెప్తాను, ఆగండి. Will you give me a chance to explain? అవకాశం ఇస్తారని బోధించడానికి. Has anybody ever eaten tandoori chicken? తందూరి చికెన్ ఎవరైనా తిన్నారని ఎప్పుడైనా హైదరాబాద్ లో? Especially when you do the barbecue on the terrace with your friends. ప్రత్యేకించి స్నేహితులతో కలిసి టెర్రస్ పైన బార్బిక్యూ చేస్తున్నప్పుడు. అవునండి. What do you call that? शीख हो तो हिंदी में हो गया, अपन भी इंग्लिश वाला है. Okay, skewer. That skewer goes through the chicken. కాబట్టి చూడండి, ఆ స్క్వర్ అది ఏదైతే సీక్ ఉంటుందో అది ఆ యొక్క కోడి మాంసం కూడా వెళ్తుందండి. In the same way, you, the chicken, is allowing that to go through you, and then in the tandoor there are coals inside. కాబట్టి చూడండి, ఈ యొక్క సీక్ ఏదైతే ఉంటుందో అది ఆ యొక్క కోడి లోపల నుండి అందరికి వెళ్తుందండి. And you are the chicken. నీవే ఆ కోడిని. That coal is the word of God. ఆ యొక్క బొగ్గు ఏదైతే నిప్పు కణాలు ఏమున్నాయో అది దేవుని వాక్యం. Red hot with fire, the word of the Spirit of God. తగదగ మండుతున్నటువంటి ఆ యొక్క మంట పరిశుద్ధాత్మ. Remember, the fire doesn't touch the flesh. చూడండి, ఆ యొక్క నిప్పు అనేది ఆ మాంసాన్ని ముట్టదు. But the heat is in the tandoor. ఆ సెగలు చూడండి, ఆ తండూరిని. And the fat starts melting. అప్పుడు చూడండి, అందులో ఉన్నటువంటి ఆ కొవ్వు అనేది కరిగిపోతుంది. And the fat falls on those coals. ఆ యొక్క కొవ్వు అనేది ఆ యొక్క నిప్పులపై పడుతుంది. And again you can hear the sound. And when it falls, it turns into steam and the aroma comes out. చూడండి, ఎప్పుడైతే మరి ఆ యొక్క ఆ వాసన అనేది Was not a fragrance. Was is a bad smell. సువాసన. Swasa. Don't say wasa. చూడండి, ఎప్పుడైతే ఆ యొక్క సువాసన ఆ యొక్క ఆ కొవ్వు అనేది కరిగి ఆ బొగ్గుల మీద పడుతుందో ఆ బొగ్గుల మీద చప్పుడు వస్తుంది. చప్పుడు వచ్చిన తర్వాత మంచి సువాసన అందులో వస్తుందండి. And when the aroma comes out, everybody's appetite is increased. ఎప్పుడైతే మరి ఆ యొక్క సువాసన వస్తుందో ప్రతి ఒక్కరి కడుపులో కూడా మరి And the first lot comes out. అయితే మొట్టమొదటి లాట్ బయటకు వస్తుంది. Then it is cut into pieces. దాని తర్వాత దాన్ని ముక్కలు చేస్తారు. And everybody is given small piece. అందరికి కూడా చిన్న చిన్న ముక్కలు ఇవ్వబడతాయి. When you taste it, అబ్బా, మీరు తిన్నప్పుడు ఆహా, that is how the worship is. అలాగునండి మన ఆరాధన ఉండాలి. Jesus took bread, యేసు ప్రభు రొట్టెను తీసుకున్నారు, gave thanks to his Father, తండ్రికి కృతజ్ఞత అర్పించారు, blessed the bread, ఆ యొక్క రొట్టెను ఆశీర్వదించారు. Then he, అప్పుడు ఏం చేశారు? and then gave it to his disciples. విరగొట్టి తన శిష్యులకు పంచారు. And he said, అని అంటున్నాడు, this is my body. ఇది నా శరీరము. The book of Ephesians says Jesus is head and we are his body. యేసు ప్రభు మరి ఎఫెసీయుల రాసిన పత్రికలో బైబిల్ అంటుంది యేసు ప్రభు శిరస్సు, మనం ఆయన శరీరమై ఉన్నాము. Jesus is the head, we are the body. యేసు ప్రభు శిరస్సు, మనం శరీరమై ఉన్నాము. So Jesus takes us in his hand. కాబట్టి యేసు ప్రభు మన తన హస్తంలో Give తీసుకుంటారు, thanks to God. తండ్రికి వందనాలు చెల్లిస్తారు, Then he blesses you. అప్పుడు దీవిస్తారు, And now he starts breaking you. అప్పుడు నేను విరగొడతాను. Now you are running out of the tandoor. అప్పుడు నేను తండ్రి బయటకు వస్తుందా? Because you are saying, don't break me, Lord. Wilson is a good candidate, you break him. కాబట్టి ప్రభా నన్ను విరగొట్టదు, విల్సన్ మంచి క్యాండిడేట్ కాబట్టి ఆయన విరగొట్టండి ప్రభా. God cannot serve you to others unless he breaks you. చూడండి, నిన్ను వేరే వారికి నిన్ను విరగొట్టే వాళ్ళకు దేవుడు వడ్డించలేడు. God cannot use you in the kingdom until all the flesh starts burning and melting in the word and in the Spirit of God.
మరి దేవుని ఈ యొక్క శరీర క్రియలు దేవుని యొక్క వాక్యంలో, దేవుని ఆత్మ అగ్నిలో మొత్తం కాలిపోయే వరకు దేవుడు నిన్ను రాజ్యంలో వాడుకోలేడు. And it is only when the corruption is melted out of that word and the Spirit of God comes the sweet aroma of God's presence in that worship. చూడండి, ఎప్పుడైతే ఆ యొక్క మంటలో, ఆ యొక్క వాక్యంలో ఎప్పుడైతే మాలిన్యం అనేది కాలిపోతుందో, ఆ వాక్యంలో ఆత్మలో ఉన్నటువంటి సువాసన దేవుని సన్నిధి నీ ద్వారా బయలు వెళ్తుంది. And now you open your mouth and you talk to somebody, that somebody can taste Jesus in you. ఇప్పుడు మీరు నోరు తెరిచి ఎవరితోనైనా మాట్లాడినట్లయితే వారు యేసు ప్రభుని నీ ద్వారా రుచి చూడగలరు. And after 1 week when you meet again, that person says, hey, that day you spoke something, I heard it and I followed it, my life has completely changed. అప్పుడు ఒక వారం తర్వాత వారు కలిసినప్పుడు నీతో చెప్పేటువంటి మాట ఏంటంటే, ఆ రోజు నీవు ఏదో మాట్లాడిన యేసు ప్రభుని గురించి ఆ మాట నన్ను మార్చివేసింది, నేను దాన్ని వెంబడించానని చెప్తాను. Just as you learn to crucify your flesh, even I am now willing to go into God's tandoor where my flesh is getting crucified and the sweet aroma of the gospel is flowing out of me, a new creation, an ambassador of Christ. This is worship. ఏ విధంగా అయితే మీరు శరీరాన్ని మీరు మరి సిలువ వేయాలని మీరు నేర్పించి ఉన్నారో, అదే రీతిగా నేను నా శరీర క్రియలన్నీ కూడా సిలువ వేసి ఉన్నాను. సిలువ వేసిన తర్వాత ఎంతో సువాసన కలిగినటువంటి దేవుని యొక్క సువాసన నా ద్వారా వస్తుందని మీరు చెప్తారు. అదే ఆరాధన అండి. So, Sunita, remember one thing. When you want to clap, then खोल के clap करना. क्यों? You are clapping for God. Whether others clap or not, it doesn't matter to you. కాబట్టి చూడండి, నువ్వు చప్పటి కొట్టప్పుడు గట్టిగా చప్పటి కొట్టండి, కొట్టాలన్నా వద్దా అన్నట్టు కొట్టకండి, గట్టిగా చప్పటి కొట్టండి. Now what did he say? Clap. He said clap. But your spirit said, Jesus, I thank you for teaching me what is worship. I want to clap for you. Because from now on, I will not be a singer. I will not be prostrating my body, but I will be prostrating every flesh in me. I will crucify and burn it in the presence of God, that people will recognize me as a child of God. కాబట్టి చూడండి, నేను ఇప్పుడు చప్పటి కొట్టబడదు, చప్పటి కొట్టదు, కానీ మీరు మాత్రము ప్రభా నేను సాష్టాంగ పడను, ప్రభా నేను చప్పటి కొట్టను, కానీ నన్ను నేను నాలో శరీర క్రియలన్నీ కూడా మీ ముందు సాష్టాంగ పడలాగున నా జీవితాన్ని సమర్పించాలని చేస్తున్నాను. Okay, tell me one thing. Moses went to meet Jesus, God, sorry, not God, not Jesus, God, in the tent of meeting. మరి ఆ యొక్క గుడారములో మోషే మరి దేవుని కలుసుకోవడానికి వెళ్ళి ఉన్నాడు. God and he began to speak. మరి ఆయన దేవుడు సంభాషిస్తూ ఉన్నారు. Then he went out. ఆయన వెళ్ళిపోయాడు బయటికి. When he came out of worship, he already knew what he is supposed to do. ఆయన బయటికి వచ్చిన వెంటనే ఆయన ఏం చేయాలో ఆయన తెలుసు. When a person walks into worship, ఒక వ్యక్తి కనుక ఆరాధనలో అడుగు పెడితే he says, God, I have failed miserably. ప్రభా నేను ఎంతగానో విఫలమైపోయాను, I have come back to you. నేను తిరిగి నీ వద్దకు వస్తున్నాను. I give you full control to crucify my flesh. ప్రభా నా శరీరాన్ని సిలువ వేయడానికి నీకు సంపూర్ణ అధికారాన్ని నేను మీకు And I'm ఇస్తున్నాను. here to execute all that you want me to do. మీరు ఏదైతే దాని వల్ల చేయాలని ఆశపడుతున్నారో మీరు అన్ని కూడా చేయలాగానే నేను మీకు When a అనుమతిస్తున్నాను. person worships God, ఆ విధంగా ఒక వ్యక్తి దేవుని ఆరాధిస్తుంటే the person's lifestyle has to change. ఆయన యొక్క లైఫ్ స్టైల్ మొత్తం మారిపోవాల్సింది. If his lifestyle has not changed, ఆయన యొక్క జీవిత విధానం మారలేదంటే he has never worshipped God in spirit. He is worshipping God in his soul. మరి ఆయన ఆత్మలో ఎప్పుడు కూడా దేవుని ఆరాధించలేదు, ప్రాణంలోనే ఆరాధిస్తున్నాడు. He is not worshipping God with the truth of the Bible. దేవుని యొక్క వాక్యంలోనే సత్యం ద్వారా ఆరాధించడం లేదు. He is worshipping only with emotions and feelings. ఆయన కేవలం భావోద్రేకాల ద్వారా మాత్రమే ఆరాధిస్తున్నాడు. The kingdom of God doesn't work on feelings and emotions. చూడండి, దేవుని యొక్క రాజ్యము భావోద్రేకాలపై ఆధారపడి లేదు, They work on the truth. అది సత్యంపై ఆధారపడి ఉన్నది. Now, do you understand worship? కాబట్టి ఇప్పుడు ఆరాధన అంటే ఏంటో తెలుగుతున్నారా? But are we ready to become the tandoori chicken? కానీ మనం అందరం కూడా తండ్రి చీకలాగా మారిపోవడానికి సిద్ధంగా ఉన్నామా? Is it going to be painful? అది నొప్పి కలిగిస్తుందా అండి? Yeah, we can say that. అవునండి. You know, when you worship God, చూడండి, దేవుని ఆరాధిస్తున్నప్పుడు you are not even focused on the healing, you are not even focused on the blessing, you are not focused on any sickness or disease. చూడండి, దేవుని ఆరాధిస్తున్నప్పుడు దీవెనలపై, ఆశీర్వాదాలపై, స్వస్థతపై You are so much soaked in a relationship with God through the word of God. దేవుని వాక్యము ద్వారా మనం దేవుని సంబంధంలో ఎంతగానో మునిగిపోతూ ఉన్నామండి.
Sickness is a run away from you. మన నుండి ఆ రోగం అనేది పరిగెత్తి వెళ్ళిపోతుంది. Do you remember this lady who was standing here? చూడండి, ఇక్కడ నిలబడినటువంటి ఆ సోదరుని గమనించారా? Even before I could start, the Lord said that sickness has already left her. మరి నేను ఆరంభించడానికి మునిపే ప్రభు చెప్పినారు, ఆ యొక్క రోగం ఆమెను విడిచిపెట్టి వెళ్ళిపోయింది. Do you remember? మీకు గుర్తుందండి? You know what was happening here? ఆమెకి ఏం జరుగుతుందో మీకు తెలుసా? She was listening to the truth and she became the tandoori. ఆమె ఆ యొక్క సత్యాన్ని ఎరిగి ఆమె తందూరిగా మారిపోతుంది. She did not even realize she was standing here for more than 30 minutes. ఆమె దాదాపు అర్ధగంట కంటే ఎక్కువసేపు నిలబడిన విషయం కూడా ఆమెకి తెలీదు. When you, okay, thank you, Holy Spirit. Have you ever knelt before God? ఎప్పుడైనా దేవుని ముందు మోకరించాలండి? When you kneel by force, your knees start aching. మరి ఎప్పుడైతే బలవంతంగా మీరు మోకరిస్తున్నారో మీ యొక్క మోకాలు నొస్తాయి. And when you are lost in His love and you're kneeling, you don't even know 1 hour is over, 2 hours is over, you're still kneeling. మరి ఎప్పుడైతే దేవుని యొక్క ప్రేమలో మీరు లీనమైపోయి మోకరిస్తున్నారో 1 గంట అయిపోతుంది, 2 గంటలు కూడా అయిపోతున్నాయండి. I've seen it happen so many times. నేను చాలా సార్లు అది జరగడం నేను అనుభవించాను. If I kneel by force, నేను ఒకవేళ చాలా బలవంతంగా 3 minutes I say, Jesus, the knees are aching. 3 నిమిషాల్లో ప్రభా నా మోకాలు వస్తాయని చెప్తాను. And the same person lost in love, కానీ అదే వ్యక్తి ప్రేమలో లైనైపోయి I don't even know 1.5 hours is over gone and I don't even know that I'm still kneeling. గంటన్నర 2 గంటలు ఎలా మరి గడిచిపోయాయో నాకు తెలియదండి. సరేనండి? Hello. వింటున్నారా? Follow me. So what is our worship? కాబట్టి మన ఆరాధన ఏమైనది? When you come from church, do people still taste you Jesus or somebody else? మీరు ఈ యొక్క ఆలయంలో ఆరాధన ముగించుకొని ఇంటికి వెళ్ళిన తర్వాత ప్రతి ఇంకా యేసు ప్రభుని రుచి చూస్తారా లేదా వేరే వారిని రుచి చూస్తారా? The Lord asked me, what does your wife taste you? కాబట్టి ఒక రోజు ప్రభు నన్ను అడిగాడు, నీ యొక్క భార్య నిన్ను ఎలా రుచిస్తుంది? Me or the devil? నన్నా లేదా సైతాన్నా? What does a family member taste us? మనలో మన యొక్క కుటుంబస్తులు ఏమి రుచి చూస్తున్నారు? If the worship is true, ఒకవేళ ఆరాధన నిజమైతే in spirit and truth, ఆత్మలో సత్యంలో they can only taste Jesus. వారు యేసు ప్రభువును మాత్రమే రుచి Oh, చూస్తారు. thank you, Holy Spirit. When you eat a piece of chicken, అయితే ఒక చికెన్ ముక్క కనుక మీరు is it full of protein? అది ప్రోటీన్ కలిగి ఉంటుందా? Will it give you good calories? అది మంచి క్యాలరీస్ ఇస్తుందా? In the same way, when people sit with you in fellowship, అదే రీతిగా ప్రజలు ఎప్పుడైతే నీతో కలిసి మరి సహవాసం చేస్తారో by the time they left you, మరి మిమ్మల్ని విడిచిపెట్టి వెళ్ళే లోపటే were they spiritually built or spiritually torn apart? మరి వారు ఆత్మీయంగా కట్టబడుతున్నారా లేదా ఆత్మీయంగా చిందరవందరైపోయారా? People will remember you for 2 things. మరి 2 విషయాల కొరకు ప్రజలు మిమ్మల్ని జ్ఞాపకం చేసుకుంటారు. 1, ఒకటి, for the problems you create. నీవు వారి జీవితంలో సృష్టించినటువంటి సమస్యలు. 2, రెండోది, for the problems you solve. వారి జీవితంలో ఉన్న సమస్యలను మీరు తీర్చడము. What do people remember you? కాబట్టి ఈ రోజు ప్రజలు నిన్ను దేని నిమిత్తమే గుర్తు చేసుకుంటున్నారు? What do your family remember you as? నీ కుటుంబం దేని నిమిత్తం నిన్ను జ్ఞాపకం చేసుకుంటుంది? Problems you create నీవు సృష్టించేటువంటి సమస్యల or problems you solve? లేదా నీవు పరిష్కరించేటువంటి సమస్యల? Can you ask your neighbor, what do people remember you as? కాబట్టి నీవు ఒక ప్రశ్న, నీ పక్కన ఉన్న ప్రశ్న అడగవచ్చు, నీవు దేని కొరకు ప్రజలను John, గుర్తు? before she could ask you the question, you started laughing then. What happened to you, John? Something remembering? No, the way she started, she also laughed, so made me also. Oh, praise God. Hallelujah. హల్లెలూయా. I was a person who would always create problems for others. నేను ఎటువంటి వ్యక్తిని అంటే ఎప్పుడు కూడా వేరే ప్రజలకు మరి సమస్య తెచ్చిపెట్టేవాడిని. This word changed my life. ఈ వాక్యం నా జీవితాన్ని మార్చేసింది. I never changed my life. నేను నా జీవితాన్ని మార్చలేదండి, Because I cannot change my life. ఎందుకంటే నా జీవితాన్ని మార్చలేను. With my willpower, it's temporary. మరి నా యొక్క స్వశక్తితో నేను తాత్కాలికంగా But మార్చుకోగలను. when this seed gets planted in your heart, కానీ ఈ యొక్క మరి వాక్యం ఎప్పుడైతే నా హృదయంలో and you విత్తబడుతుందో, submit to the seed, ఎప్పుడైతే ఒక విత్తనానికి అర్పిస్తున్నానో, wherever you go, నువ్వు ఎక్కడ వెళ్ళినా people recognize you ప్రజలందరూ కూడా నేను గుర్తిస్తారు. as a problem solver. ఎందుకంటే నీవు సమస్యను పరిష్కరిస్తావు. Praise God. దేవుని స్తోత్రం. Shall we continue now? Questions answered? For vertigo? Okay. Can you please stand? Helen Mary, come here.
I'll give. No, for morning she's waiting for vertigo to be healed. This man again and again telling me that relative. I don't know why he's pushing like this under the table. And I'm being again. Come here, Ellen Mary. Have you ever healed vertigo? You do healing ministry? Worship. Huh? Worship or healing ministry? What? Both. You heal people? Yeah. Okay, heal a vertigo. Just because I'm looking this and she's thinking, I'm seeing on the screen what she's doing. Okay. Helen, I'm going to teach you. You'll score 100 out of 100. You want to learn? ఇప్పుడు నేను మీకు ఎలా స్వస్థత చేయాలో నేర్పించబోతున్నాను. అందులో 100% నేను మా పాయింట్స్ తెచ్చుకోబోతున్నాను. Come here. The reason there is vertigo is because there is imbalance. మరి వర్టిగో ఎందుకుందంటే మరి ఇంబ్యాలెన్స్ ఉంది. So in the name of Jesus you will go get balance. కాబట్టి మీరు వెళ్ళి యేసు నామములో మీరు బ్యాలెన్స్ I'll చేయబోతున్నారు. show you how to do. ఎలా చేస్తామో చెప్తాను. But you promise to do it. కానీ మీరు తప్పకుండా చేయాలి. Whatever I teach you, నేను ఏది బోధిస్తానో అది చేయాలి. result is 100%. రిజల్ట్ 100% వస్తుంది. Don't get scared. భయపడద్దు. Don't get scared. భయపడద్దు. Hold head like this. In the name of Jesus, vertigo get out of my now. In Jesus' name. ఇలా చేయాలని యేసు నామములో వర్టిగో వెదలిపెట్టి వెళ్ళిపోని చెప్పాలి. Do you know what happened to her? Do you know what happened to her? అది ఏం జరిగింది తెలుసా మీకు? Vertigo? Spondylitis. Okay. You want the case? Why you want this case? Why you want this case? Okay, come. This one is your case, okay? Now, do you know she caught her hand like this? Did you see her expression? చూడండి. A person with vertigo, వర్టిగో if ఉన్నట్టు they look down, వాళ్ళు ఇలా చూస్తే, they look up, ఇలా వెనక చూస్తే, they look like this. ఇలా చూస్తే పడిపోతారండి. And now what she's doing is she's shaking the head with one thing in the mind. In the name of Jesus, vertigo get out. Means imbalance in her, get out. అయితే So everything becomes balanced and she will be doing now everything, no problem. అయితే ఇప్పుడు మీరు చేసేది ఏంటంటే ఒక్క విషయం మనసులో వేసుకుంటూ వర్టిగో వెళ్ళిపో అని మీరు ఆ తలపు పెట్టుకొని మీరు ఆ విధంగా గర్తిస్తుంటే ఆయన స్వస్థత పొందుకుంటారు. బ్యాలెన్స్ Don't get scared. భయపడద్దు. Ready? Okay, what is it? She's not feeling what she's saying. His aunt is saying. Don't worry. Hold on. Chashma. Huh? Take out the chashma. She has got this problem for the last 47 years. గత 47 సంవత్సరాలు అన్నట్టుగా ఈమెకి ఈ ఒత్తిడండి. But ask her, man. She's your friend? She's your friend? Your mother? స్పిరిచువల్ ఫ్రెండ్. Hey, you, I don't know. Okay. Hold on. Close your eyes. Don't worry, I'm there to hold you. Jesus is there. Come on. Say that in the name of Jesus. Vertigo. Get out of her. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Vertigo, get out. In Jesus' In name. Jesus' name. Amen. Amen. Yeah. Now, you. Okay. Now. Okay. Now. I want you to look up. Keep looking up. Any giddiness? No. Keep looking down. Stay there. No, stay there. Any giddiness? Now look up. No, hold on. Look right, left, quickly. Again. Any giddiness now?
Hey, hold on. Greediness is there? Okay. Say this. Thank you, Jesus. I am delivered from vertigo. I am delivered from vertigo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now do this. Now, open your eyes. Any giddiness now? Huh? How come no? But it should be there, no? If you do like this, will the giddiness be there? Previously? I took one tablet, so I will be all right now. Now you have taken the tablet? Yeah, no, when it comes. Now you have taken the tablet? No. So now she? Is there any giddiness? Okay. And if you look up, down, no, bend down. Anything there? No, do it. Like a little balance. Huh? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let all the balance take place in Jesus' name. Not on right and left. Open your eyes. Not. Please go. No, not there. Thank you, Jesus. Yes, the mic is off. Yeah. No, I'm all right. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. She saw the treatment, but she's still ready to go through. This also? Yeah, please come. Yeah, you can go. Ellen, you can go. Let her do this problem. ये बहुत शाना है बड़ा चीज मेरे को नहीं मनता है Okay, what number? This what number? L4, L5. L4, L5. You know ABCD? You have learned ABCD. Do you know on the back there are alphabets L4, L5? Okay, the bone L4, L5 has got out of alignment and there's a gap because of which the nerve is giving an excruciating pain. Okay, now if when Jesus said you can speak to the mountain, can you speak to L4, L5? Have you ever spoken to L4, L5? No. You want him to do or you want to do? You want him to create a healing or you want to create a healing on your own? Nice one, just. Okay, I'll give another chance. Full public here. Okay, hold the mic. Okay. Come in front, come in front. Close your eyes. Okay, you hold the mic. Okay, close your eyes. Concentrate and say this. Lord Jesus, Lord Jesus, I thank you for giving me the faith that I stood up and I came up to receive my miracle. Lord Jesus, the doctor said L4, L5 of my back has got a problem. Now I speak to my bones. All my bones. In the name of Jesus. I love you. And I'm talking to you. Be aligned. Go back to your original position. In the name of Jesus. You spirit of infirmity. I curse you now. Just like Jesus cursed the fig tree. And he died from the root. In the same way, you infirmity, you are dead from the root, uprooted, never to
come back again in my body. never come back again to my body. Lord Jesus, Lord Jesus, I speak to the angels I speak to the angels to recreate to recreate and bring forth and bring forth L4, L5 L4, L5 in my back. in my back. In the name of Jesus, In the name of Jesus, I've spoken it, I have spoken it, I believed it, I believe it, and I received now and I receive now the creative miracle the creative miracle in my back, in my back, in my neck. in my neck. All my bones All my bones are lubricated are lubricated with the blood of Jesus, with the blood of Jesus. and every pain has left my body. Every pain has left in the body. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I love you, Jesus. I love you, Jesus. Amen. Amen. Now check it out. Can you bend down? The doctor said don't to bend, no bend, no. Is there any pain? Is there any pain? Little is there. Okay. Okay, neck here more. But most of the neck, back pain is gone. L4, L5. 50-50, okay. Okay. Close your eyes and say this. Lord Jesus, Lord Jesus, I thank you. I thank you. I praise you. I praise you. I love you, Jesus. I love you, Jesus. I have spoken the word, I have spoken the word, and the word has created a miracle and the Lord created a miracle in my back. in my back. In the name of Jesus, In the name of Jesus, I am completely set free. I am completely set free. In the name of Jesus, In the name of Jesus, I am loosed now. I am loose now. Say that again. In the name of Jesus, I am loosed now. In the name of Jesus, I am loose now. Keep saying. In the name of Jesus, I am loose now. In the Again. name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Okay. Jesus, I am loose now. Look here, look here. I know that power is on you. Yeah, I'll tell you what. There's a lady in the Bible who has got 18 years of bent back. Okay? And Jesus tells her the same words. Woman, you are loose now. And the bent bone becomes straight. Okay? So when you're saying in the name of Jesus, I'm loose now, whatever is wrong will be set straight. Amen. Now say that. With this understanding, say. In the name of Jesus, I lose now. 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 In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. In the name of Jesus, I am loose now. Yeah, it's over. It's over. Can you tell me what's happening? What is happening to you? Some shivering is total, some Holy Spirit, God presence around me. Yeah. Not really. Wow. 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 How is it now? Little bit. So can the compounder touch you? Hello?
Father, in the name of Jesus, I speak to this bones. Be loosed. Nerves be loosed. In Jesus' name. Nerves be loosed. In Jesus' name. Loosed. Now turn your leg. Turn the other side. Up and down. Up. Wow. And better now. So you wanted my hand to squeeze your neck. So how much did you pay to the doctor? From 10 years you are paying to the doctor. And what about the back now? Good. So tonight you can go for a dance with your husband. Because you can tell, no? You're driving the cycle. Huh? 10 years you did not dance. 10 సంవత్సరాల నుండి అది నాట్యమే చేయలేదు. So now the husband will be enjoying. ఇప్పుడు భర్త చాలా ఆనందిస్తాడు. She's already imagining herself in the dancing floor. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. Please write down this. We will miss everything. Please now for no healing, just write down. ఇప్పుడు ఏం స్వస్థత చేయమని దయచేసి రాసుకోండి. And these are the truths that you practice, that you will see signs, wonders happening in your life every day. మీ జీవితంలో ప్రతిరోజు అద్భుతాలు జరుగులాగునా ఈ యొక్క సత్యాలన్నీ మీరు రాసుకోండి. It is easy. What did she ask you? Tell me honestly. How do you feel? How do you feel? What did you tell her? Like electric shock. Why did you ask her? Because when you are watching, you are saying, how can it be so easy? ఎందుకంటే గమనిస్తున్నప్పుడు అరే ఇంత సులువుగా ఏదో చేయగలుగుతామో అని అనిపిస్తుంది. Because many times people begin to wonder, is this a magic show? ఎందుకంటే చాలా సార్లు అని ప్రజలు అనుకునేది ఏంటంటే ఏదైనా మ్యాజిక్ షో. Now when she was speaking in the name of Jesus, I am loosed. చూడండి ఆమె యేసు ప్రభు నామములో నేను విడుదల పొందుకున్నానని మాట్లాడుతున్నప్పుడు I stopped her నేను ఆమెను ఆపాను. and gave her an example from Luke 13:10. లూకా సువార్త 13:10 నుండి నేను ఆమెకు ఉదాహరణ ఇచ్చాను. And I told her, ఆమెతో చెప్పాను, there was a woman who had a problem in her back for 18 years. తన ఒక వెన్నులో సమస్య ఉంది, మరి ఒక స్త్రీ నడుము వంగిపోయి 18 సంవత్సరాలు బాధపడింది. Jesus touched her యేసు ప్రభువుని తాకాడు. and said, woman, you are loosed. ఆయన చెప్పారు, నువ్వు విడుదల పొందుకున్నావు. The bent bone became straight. మరి వంగిపోయినటువంటి ఆ నడుము కాస్త తిన్నగా మారిపోయింది. Now when she is saying, ఇప్పుడు ఆమె చెప్తున్నప్పుడు she is remembering ఆమె జ్ఞాపకం చేసుకుంటుంది. that lady 18 years ఓ ఆ స్త్రీ 18 bent సంవత్సరాలు back, మరి నడుము వంగిపోయి became straight. తిన్నగా అయిపోయింది. My bones are not bent. నా వెన్ను ఈ విధంగా వంగిపోలేదు, It's just out of alignment. అది కేవలం అటు ఇటు జరిగిపోయింది. If that bone can get straightened by saying, woman, you are loosed, మరి స్త్రీ నీవు విడుదల పొందుకున్నావని అన్న మాటతో ఆ యొక్క వెన్ను అంతా కూడా సరి I'm going to చేయాలి. use the same words నేను కూడా అదే మాటలు ఉపయోగిస్తాను, and get my healing. నా స్వస్థత నేను How పొందుకుంటాను. does this work? ఇది ఎలా సాధ్యమండి? Romans 10 verse 9. రోమిలకు రాసిన పత్రిక 10:9. Okay, we'll study that and we'll go. సరే అది చదివి మనం వెళ్దాము. 4:15, 4:30, 4:30, 4:30. Brother, tell us something today. Birthday gift 4:30. See, today he is action. Now I know to go to the head office instead of the branch office. Praise God. Till 4:30, okay? Praise God. Okay, now listen. Romans 10 was 9. రోమిలకు రాసిన పత్రిక 10:9. Everybody on the notes, listen to the word of God. Everybody pay attention. Why does this work?
ఇప్పుడు ఏదైతే మనం చూసినామో అలాగే ఎందుకు జరుగుతుంది? Why does it work? అది ఎందుకు జరుగుతుంది? Why does this prayer bring healing and miracles so quickly? ఎందుకు ఇటువంటి ప్రార్థన అద్భుతాలను స్వస్థతలు అతి త్వరగా తీసుకొని వస్తుంది? Romans 10 verse 8 says the word is near you, in your mouth and in your heart. That is the word that we preach. మరి మేము ప్రకటించేటువంటి ఈ యొక్క వాక్యం మీ నోట మీ హృదయంలో ఉన్నదని వాక్యం అవుతుంది. Look at verse 9. 9వ వచనం చూడండి. That You first say it in Telugu. అదేమనగా యేసు ప్రభువు అని నీ నోటితో ఒప్పుకొని దేవుడు మృతులలో నుండి ఆయనను లేపెనని నీ హృదయమందు విశ్వసించిన ఎడల నీవు రక్షింపబడదువు. That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in your heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved. So when a person is confessing with his mouth and believing in his heart that God raised Jesus from the dead, Satan can't stop you from your salvation. కాబట్టి ఒక వ్యక్తి కనుక హృదయంలో యేసు ప్రభు మరి మృతుల నుండి లేవనెత్తబడినాడని నమ్మి ఆయన నాలుకతో ఒప్పుకున్నట్లయితే వారిని రక్షణ పొందుకున్నలో సాతాను ఆపలేదు. So if I can get hell cancelled and heaven as my eternal home by speaking out of my mouth and believing in my heart, how do I get my healing? కాబట్టి మరి ఈ యొక్క నరకాన్ని నా హృదయం నందు నమ్మి నా నోటి ద్వారా ప్రకటించడం ద్వారా ఆపివేస్తే నా యొక్క స్వస్థతను ఎవరిని ఆపగలరా? Satan cannot stop me from receiving eternal life, heaven as my eternal home, when a person believes in his heart and confesses with his mouth. కాబట్టి ఒక వ్యక్తి హృదయంలో నమ్మి విశ్వసించి నోటితో ప్రకటించుకున్నప్పుడు సైతాను కూడా ఆయనను ఆపలేదు. So how does a person get healing? కాబట్టి స్వస్థత ఎలా జరుగుతుంది? Confess with his mouth, believe in his heart. నీ యొక్క హృదయంలో నమ్మి నీ నోటితో ఒప్పుకోవాలి. How does a person get deliverance? ఏ విధంగా ఒక వ్యక్తి విడుదల పొందుకుంటాడు? Confess with his mouth, believe in the heart. నోటితో ప్రకటించి హృదయంలో విశ్వసించాలి. How does a person get protection? మరి ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా కాపాడబడతాడు? చెప్పండి. నోటితో ఒప్పుకొని How does a person get prosperity? ఏ విధంగా ఒక వ్యక్తి అభివృద్ధి పొందుతాడు? How does a person get supply from heaven? పరలోకం నుండి ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా మరి వనరులను పొందుతాడు? How does a person get anointed? ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా అభిషేకాన్ని పొందుతాడు? How does a person get baptized with the Holy Ghost? ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా పరిశుద్ధాత్మ ద్వారా బాప్తిస్మం పొందుతాడు? How does a person get every promise manifested in his life? దేవుని యొక్క వాగ్దానం ప్రతి వాగ్దానం ఏ విధంగా ఒక వ్యక్తి పొందుతున్నాడు? Confess with your mouth, నీ యొక్క నోటితో ఒప్పుకో, believe in your heart. నీ హృదయంలో నమ్ము. How does a person get destroyed? ఏ విధంగా ఒక వ్యక్తి నాశనం అయిపోతున్నాడు? Confess with your mouth your problems, నీ యొక్క believe in your heart. నీ యొక్క సమస్యలన్నింటినీ కూడా నీ నోటితో ఒప్పుకో. నీ ఆ యొక్క హృదయంతో నమ్మడం ద్వారా నోటి ద్వారా ప్రకటించడం ద్వారా నాశనం How అయిపోతున్నాడు. does a person get messed up in his life? తన యొక్క జీవితంలో ఒక వ్యక్తి ఏ విధంగా నాశనం Confess అయిపోతున్నాడు? with your mouth all the worries and believe in your heart. చింతలన్నీ కూడా నోటి ద్వారా ప్రకటిస్తూ హృదయంలో దానిని విశ్వసించడమే. What you confess with your mouth నీ నోటితో నీవు ఏదైతే ఒప్పుకుంటున్నావో, and what you believe in your heart, నీ హృదయంలో ఏదైతే నమ్ముతున్నావో, you activate the spiritual world. నీవు ఆత్మీయ ఆ యొక్క ప్రపంచాన్ని నీవు యాక్టివేట్ చేస్తున్నావు. So if you confess the word of God కాబట్టి నీవు దేవుని యొక్క వాక్యమును ప్రకటిస్తే, and believe in your heart, నీ హృదయంలో నమ్మినట్లయితే then everything written there అక్కడ రాయబడే ప్రతిదీ కూడా will begin to manifest. నీ జీవితంలో వ్యక్తం అవుతుంది. Easy. సులభంగా ఉంది కదండి. Are you translating correctly? కరెక్ట్ అర్థమవుతుందా అండి మీకు? మరి అవునే చెప్పండి. What did you say? Whether you understand or not, Chapati? Praise God. Hallelujah. హల్లెలూయా. Chapati. చెప్పండి. గట్టిగా చెప్పండి. హల్లెలూయా. హైదరాబాద్ బిర్యానీ తిన్నారు ఎట్లాగైనా అండి? హల్లెలూయా. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. Is that clear? స్పష్టంగా అర్థమైంది కదండి? Two things. రెండు విషయాలు. Confess with your mouth the word of God నోటితో దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని ప్రకటించాలి. and believe in your heart the word of నీ God. హృదయంలో దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని విశ్వసించాలి. You don't have to go after a preacher, lay hand on me. మీరు ఒక ప్రసంగికుడి దగ్గర వెళ్ళి చేతి గురించి ప్రార్థన చేస్తున్న అవసరం లేదు. It activates the spirit world of heaven. అది నీ చేసేటువంటి పని పరలోకం యొక్క వాతావరణాన్ని దింపుతుంది. Confess with your mouth your problems. కాబట్టి నీ యొక్క నోటితో నీ యొక్క సమస్యలను ఒప్పుకో.
Tell everybody your problems నీ సమస్యలన్నీ ఊరంతా వెళ్ళి చెప్పుకో. and believe in your heart. నీ హృదయంలో నమ్ముకో. You are telling devil, come and kill me. అవును, నువ్వు సాతానుతో చెప్తున్నావు కదా, వచ్చి నన్ను చంపివేయమని. That's why the world will teach you. ఆ విధంగా మరి లోకం నీకు When ప్రకటిస్తుంది. your heart is heavy, నీ యొక్క హృదయం భారంగా ఉందా, go and share with somebody. ఎవరితో పంచుకో. Tell somebody. ఎవరితో చెప్పుకో. You feel lighter. They will feel so light. అప్పుడు నీ హృదయం ఎంతో తేలికగా అయిపోతుంది. But your life will become miserable. కానీ ఇంకా భారం ఇంకా అర్థమవుతుంది. Sariya. అర్థమైందండి? Thank you, Jesus. యేసయ్యా వందనాలు. Okay, write down now. ఇప్పుడు రాసుకోండి. Is that clear? అర్థమైంది కదండి? Quick revision. Sir. The word is where? Far out or near you? వాక్యం ఎక్కడికి దూరంగా ఉందా, దగ్గరగా ఉందా? Where? ఎంత దగ్గర ఉంది? నోటిలో? ఎక్కడ? ఎక్కడ? నోటిలో ఇంకా హృదయంలో. Here, 3. 10 minus 7 is 3. ఇక్కడ 10 minus 7 is 700. ఇక్కడ ఏముంటుందండి? 10 నుండి 3 తీసేస్తే 7 ఇక్కడ వస్తుందండి. కానీ 10 నుండి 3 తీసేస్తే 700 ఇక్కడ. Then second, confess with your రెండవదిగా and believe in your. నోటితో ఒప్పుకొని హృదయంలో విశ్వసించాలి. తద్వారా మీరు అద్భుతాన్ని పొందుతారు. So how do you get everything from heaven? కాబట్టి పరలోకం నుండి అన్ని ఏ విధంగా సంపాదించుకుంటారు? Confess with your mouth, నోటితో ఒప్పుకోవాలి, believe in your heart. హృదయంలో How విశ్వసించాలి. do you get from the devil? ఏ విధంగా సాతానుని పొందుకుంటారు? Confess with your mouth నోటితో ఒప్పుకోవాలి, and believe in your mind. నీ యొక్క మనసును నమ్మాలి. From the devil. సాతానుడు వస్తుంది. And which are we champion? We are well trained in which? Confess with your mouth, believe in your mind. మనం అందరం కూడా బాగా తరచుగా ఎందులో పొందుతాం తెలుసా అండి? నోటితో ఒప్పుకోవడం, మనసులో నమ్మడం. నోటితో ఒప్పుకోవడం, మనసులో నమ్మడం. Say that again. నోటితో ఒప్పుకోవడం, మనసులో నమ్మడం. నోటితో ఒప్పుకోవడం, మనసులో నమ్మడం. Huh? No, he's saying how to get from the devil. And that's why in the queue when you come, what are you saying? కాబట్టి క్యూలో వస్తున్నప్పుడు మీరు ఏం చేస్తారండి? ఇదే చేస్తున్నాం మనం. If anybody wants to come in a queue, ఎవరైనా కనుక క్యూలో I'll tell you what you should do. మీరు ఏం చేయాలో చెప్తాను. Brother, you preach this scripture. I have come to confess with my mouth and believe in my heart, and I want you to agree with me that you also confess and believe in your heart that this is the miracle that I am seeking for. Jesus said, where 2 or 3 agree anything or not, it shall be done by my heavenly Father. That's a good prayer. బ్రదర్ గారు, మీరు దీని కొరకు మీరు వచ్చినారు కాబట్టి, ఈ యొక్క లేఖలు దీని గురించి ఈ విధంగా వాగ్దానం రాయబడినారు కాబట్టి, నేను నోటితో ఒప్పుకుంటాను, నీవు కూడా నోటితో ఒప్పుకో. మనం ఇద్దరం కలిసి ఏకీభవిస్తున్నప్పుడు అద్భుతం చూస్తాం. అది సరైన ప్రార్థన. Sariya? See, they are not replying, so I will take another 20 minutes extra. ఇంకా అందుకని ఇంకో 20 minutes తీసుకుంటాను, ఎందుకంటే మీరు స్పందించడం లేదండి సరిగ్గా. If they are not replying, I am going to take 20 minutes extra. మీరు సరిగ్గా స్పందించకపోతే ఇంకా అధికంగా 20 minutes తీసుకుంటాను. Praise the Lord. See, all are responding, they don't want 20 minutes extra. 20 నిమిషాలు అధికంగా వద్దండి ఎక్స్ట్రా. I think Lucifer knows the congregation. Yes, sufficient. Sorry, we are? Sufficient. Praise God. Okay, right now, it is easy to become distracted. It is easy to become distracted by our problems. మన సమస్యల ద్వారా రాష్ట్ర మన సమస్యల Those who ద్వారా write in Telugu, please go slow and give them in slow. మన సమస్యల ద్వారా ఆటంకపరచబడటం చాలా సులువు. When we focus on our problems, మన సమస్యలపై దృష్టి కేంద్రీకరించినప్పుడు and our inability to solve them, మనము దానిని పరిష్కరించలేని పరిస్థితిలో ఉన్నప్పుడు and our inability to solve them,
పరిష్కరించలేని పరిస్థితిలో ఉన్నప్పుడు we ignore God. మనము దేవుణ్ణి చులకన చేస్తున్నాము. We ignore God మనం దేవుని చులకన చేస్తున్నాము. and His overall plan for our lives. And His overall plan for our lives. ఆయన మన పట్ల ఉంచినటువంటి సంపూర్ణ ప్రణాళికను కూడా చులకన చేస్తున్నాము. God wants us to know Him. God wants us to know Him on a deeper level. God wants us to know Him on a deeper level. ఆయనను మనం ఇంకా లోతుగా తెలుసుకోవాలని దేవుడు మన పట్ల ఆశ కలిగి ఉన్నాడు. However, we cannot know Him. ఏది ఏమైనప్పటికీ However, we cannot know Him or the depth of His love for us. However, we cannot know Him or the depth of His love for us if we do not first turn to Him, if we do not first turn to Him when the issues of life weigh us down, when the issues of life weighs us down. మనకు సమస్యలు వచ్చినప్పుడు, ఆ సమస్యలు మనల్ని కృంగతీస్తున్నప్పుడు మనము ఆయన తట్టు, ఆయన ప్రేమ తట్టు చూడనట్లయితే ఆ యొక్క సమస్యలు అనేది మనల్ని కృంగతీస్తుంటాయి. We will begin to grow stronger. We will begin to grow stronger in Him and in His love. In Him and in His love. మనము ఆయనను ఎక్కువగా వెతుకుతూ ఆయన ప్రేమలో ఇంకా లోతుగా వెళ్ళినప్పుడు ఆయనలో మనం బలవంతులుగా మార్చబడుతున్నాము. Write down in capital letters. As Christians, క్రైస్తవులుగా God wants us to experience Him. As Christians, God wants us to experience Him by cultivating our love for Him, by cultivating our love for Him and others. క్రైస్తవులుగా దేవుని పట్ల, ఇతరుల పట్ల ప్రేమను ఇంకా అధికం చేసుకుంటూ జీవించాలని దేవుడు ఆశపడుతున్నాడు. As Christians, God wants us to experience Him by cultivating our love for Him and for others. మరి క్రైస్తవులుగా దేవుడు మనం ఆయనను ప్రేమిస్తూ ఇతరులను ప్రేమిస్తూ ఎదగాలని ఆశపడుతున్నాడు. Ephesians 3:16-19. ఎఫెసీయులకు రాసిన పత్రిక 3:16-19. We grow stronger on the inside. We grow stronger on the inside when we anchor ourselves in Him, in His love. We grow stronger on the inside. We grow stronger on the inside when we anchor ourselves in His love. When we anchor ourselves in His love. మనం ఎప్పుడైతే దేవుని యొక్క ప్రేమలో పాతుకొని పోతున్నామో అప్పుడు మనం దేవునిలో లోతుగా వెళ్ళగలము. Which is unconditional. మరి చెప్ప సత్యం కాని దేవుని ప్రేమ. Which is unconditional. చెప్ప సత్యం కాని దేవుని ప్రేమ. To know love is to know God. ప్రేమను తెలుసుకోవటం అంటే దేవుని తెలుసుకోవటమే. To know love is to know God
దేవుణ్ణి తెలుసుకోవడం, ప్రేమను తెలుసుకోవడం అంటే దేవుణ్ణి తెలుసుకోవటమే. Because God is love. ఎందుకంటే దేవుడు ప్రేమ స్వరూపి. Because God is love. దేవుడు ప్రేమ స్వరూపి. God wants us to experience His love. God wants us to experience His love, not just to know about it. మరి ఆయన ప్రేమను గురించినటువంటి జ్ఞానం కలిగి ఉండడం మాత్రమే కాదు, కానీ ఆయన ప్రేమను అనుభవించాలని దేవుడు ఆశపడుతున్నాడు. God wants us to know love, know God. God wants us to experience His love, not just know about it. మరి ఆయన ప్రేమ గురించినటువంటి జ్ఞానం మాత్రమే కాదు, కానీ ఆయన ప్రేమను అనుభవించాలని దేవుడు ఆశపడుతున్నాడు. It is important for us. It is important for us to know. It is important for us to know what the Word says about His love. మరి దేవుని యొక్క వాక్యము దేవుని ప్రేమను గురించి ఏమి చెప్తుందో అది తెలుసుకోవటము చాలా ప్రాముఖ్యము. What the Word says about His love. ఆయన ప్రేమను గురించి ఆయన వాక్యం ఏం చెప్తుందో తెలుసుకోవటం చాలా ప్రాముఖ్యము. Obeying God, obeying God's word, obeying God's word is one of the ways we demonstrate our love for Him. దేవుని యొక్క వాక్యము విధేయించుట ద్వారా మన ప్రేమను దేవుని పట్ల మనము వ్యక్తపరుస్తున్నాము. దేవుని ఆజ్ఞలు, దేవుని వాక్యం విధేయించుట ద్వారా మన ప్రేమను దేవుని పట్ల మనము వ్యక్తపరుస్తున్నాము. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. So is it easy for us to get distracted? కాబట్టి మనం సమస్యలు వచ్చినప్పుడు ఆటంకపడటం చాలా సులువు కదండి. Hello. Every time a problem is come against you, what is that? మీకు విధంగా సమస్య వచ్చినప్పుడల్లా ఏం జరుగుతుంది? మీరు ఆటంకపడుతున్నారు. Why the distraction? ఎందుకు ఆటంకాలు వస్తున్నాయి? So that you do not focus on the word of God, but you focus on your problems. ఎందుకంటే తద్వారా నీవు ఆ యొక్క శ్రమలపై నీ యొక్క దృష్టి కేంద్రీకరిస్తావు, కానీ వాక్యం మీద కాదు. People who are very, very sensitive, మరి ఎవరైతే ప్రజలు మరి సెన్సిటివ్ గా ఉంటున్నారో, who live by feelings and emotions, ఎవరైతే భావోద్రేకాల ద్వారా జీవిస్తున్నారో, they can get distracted in no time. వారు అతి తక్కువ సమయంలో వారు ఆటంకం పొందుతారండి. Remember, చూడండి, జ్ఞాపకం every చేసుకోండి, time you get distracted, నీవు ఆటంకం పొందినప్పుడల్లా కూడా you have opened the door for failure. నీవు విఫలము లేదా ఓటమి కొరకన్నట్టుగా నీ ద్వారాన్ని తెరుస్తూ ఉన్నావు. You have opened the door for self-destruction. నిన్ను నాశనం చేసుకోవడానికి నీవు ద్వారాన్ని తెరిచి ఉన్నావు. You have opened the door for the thief to come to steal, kill and destroy you. దొంగవాడు వచ్చి దొంగతనం చేయడానికి, హత్య చేయడానికి, నాశనం చేయడానికి ద్వారాన్ని తెచ్చిపెట్టి ఉన్నావు. Praise God. దేవునికి స్తోత్రం. There are, I put it this way, ఈ విధంగా నేను చెప్తానండి. we are all different people. మనం అందరం కూడా వ్యత్యాసం కలిగినటువంటి ప్రజలము. How many of you have learned cycling? ఎంతో మందికి సైకిల్ నడపడానికి వస్తుందండి? Never tried it. ఎప్పుడు నడపలేదండి? Never tried it. Never sat on a cycle trying when you were small, but you fell down. కానీ పడిపోయారు కదండి. And after you fell down, I don't know. పడిపోయిన తర్వాత వామ్మో జీవితంలో మళ్ళీ సైకిల్ ఎక్కననుకున్నా. John, सीखा cycle? अरे of course. गिरा? हजारों बार. छोड़ा? नहीं. सीखा? Because That's called as a person who is a champion. చూడండి, సైకిల్ మనం నేర్చుకున్నప్పుడు పడిపోయాం, చాలాసార్లు పడిపోయి ఉండవచ్చు, కానీ పడిపోయిన తర్వాత దాన్ని వదిలిపెట్టలేదు. మళ్ళీ లేచి మళ్ళీ తొక్కుతున్నాం, మళ్ళీ పడిపోయాం, కానీ మళ్ళీ తొక్కుతున్నాం, కానీ చివరికి నేర్చుకుని ఉన్నాము. There are many sitting here. ఇక్కడ కూర్చున్న చాలా మంది First time they fell from the cycle. మొట్టమొదటిగా మరి సైకిల్ మీద పడిపోయారు. They have never ever used sat on the cycle again. మళ్ళీ దాని తర్వాత సైకిల్ మీద ఎప్పుడు ఎక్కలేదండి. But the cycle told them, కానీ సైకిల్ వాళ్ళతో చెప్పింది, you sit on me, I'll make you fall again and again. నువ్వు కనుక నా మీద కూర్చుంటే మళ్ళీ నేను పడేస్తాను. Can the cycle make you fall?
సైకిల్ ని పడేస్తుందా? Or your imbalance makes you fall? లేదా నీ యొక్క బ్యాలెన్స్ లేదని పడేస్తుందా? బ్యాలెన్స్ లేకపోవడం పడేస్తుంది. So why did these people quit cycling? అయితే ఈ ప్రజలందరూ కూడా ఆ యొక్క సైకిల్ ఎక్కరు. In the same way, why are you not able to live by the word of God? అయితే అదే రీతిగా మనము ఎందుకు దేవుని వాక్యానుసారం ఇక్కడ చూడండి, దేవుని వాక్యానుసారం మనం జీవించలేకపోతున్నాం. Okay, how many of you came by lift today? ఎంతమంది ఈ రోజు లిఫ్ట్ ఎక్కి వచ్చారంటే పైకి? Okay, very good. Very, very good. వెరీ గుడ్. Now, ఇప్పుడు you are on the ground floor మీరు గ్రౌండ్ ఫ్లోర్ లో ఉన్నారండి. and the door opened. ద్వారం తెరవబడింది. Before the door could open, could you see through the door? మరి డోర్ ఓపెన్ కాకముందు మీరు డోర్ ద్వారా చూడగలిగినారా? Everything was closed. అన్ని కూడా మూతవేయబడ్డాయి. Now, what can you see from the ground floor? గ్రౌండ్ ఫ్లోర్ నుండి మీరు ఏమి చూడగలుగుతున్నారు? Only the ground floor. గ్రౌండ్ ఫ్లోర్ మాత్రమే చూడగలుగుతున్నారు. You want to go on which floor? మీరు ఏ ఫ్లోర్ ఎక్కాలి? 4 అంతస్తులు. So the door closed. మళ్ళీ ద్వారం మూయబడింది. Correct? అవునండి. Now you believe things seen or things not seen? అయితే ఇప్పుడు కనబడేటువంటి విషయాలు మీరు నమ్ముతున్నారా? కనబడింది మీరు నమ్ముతున్నారా? Things seen. Things seen. కనబడేది. So based on things seen, there are numbers from -2 to 4. -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4. అయితే మరి కనబడుతున్న విషయం ఏంటంటే -2, -1, 0, 1, 2, 3, 4 చూస్తున్నాం. Correct? ఎంత వస్తున్నాయి? You are on 0. మీరు ఇప్పుడు మరి 0 ఫ్లోర్ లో ఉంటున్నారు. When the door closed, what did you press? మరి అది డోర్ క్లోజ్ అయినప్పుడు మీరు ఏ బటన్ నొక్కారు? Could you see the 4th floor? 4th ఫ్లోర్ మీరు చూడగలిగారా? The why did you press 4th floor? మరి 4th ఫ్లోర్ ఎందుకు వచ్చారు? Because you desire to go there. ఎందుకంటే మీరు అక్కడ వెళ్ళాలని ఆశిస్తున్నారు. Did you ever see while coming by lift, some people clicked on the 4th floor, then they were kneeling down and praying to the lift, take me to the 4th floor, 4th floor. In the name of Jesus, 4th floor, 4th floor, 4th floor. Hallelujah, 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 hallelujah. 4th floor, 4th floor, 4th floor. Amen, amen, amen. My God, the door opened, 4th floor. Praise the Lord. చూడండి మరి ఇప్పుడు 4th ఫ్లోర్ వెళ్ళడానికి ఇవన్నీ మీరు డ్రామా చేశారండి. చేయండి. Hey, what drama, what drama? Hey, what drama, man? What drama? Drama. Everybody, no, I'm not saying everybody. 95% is sitting here are doing that. So when it comes to this, కానీ చూడండి 95 to 97%. చూడండి మరి 95% మనం ఈ వాక్యం వచ్చేసరికి అదే చేస్తున్నామండి. In this is the desire of God for you. చూడండి ఇందులో నీ కొరకు దేవుడు ఆశను పెట్టి ఉన్నాడు. You also got a desire. నీకు కూడా ఆశ ఉంది. But when you open your mouth, కానీ నోరు తెరిచినప్పుడు nothing comes from here. ఏది ఇక్కడ నుండి రావటం లేదు. Everything coming, what the devil is showing you the problem. సైతాను ఏ సమస్య చూపిస్తున్నాడో అదే నీ నోటి నుండి వస్తుంది. Door is closing, ఇప్పుడు మూత వేయబడుతుంది. coming and saying, my problem, Radha. నా యొక్క సమస్య అంటున్నారు. Now you, what button did you click on the lift? నీవు లిఫ్ట్ లో ఏ బటన్ ప్రెస్ చేసావు? 0. 0. When the door opens, ద్వారం తెరవబడినప్పుడు 0. నువ్వు ఒక్కడే ఉంటున్నావు. 1 hour is gone, 0. గంట అయిపోయింది కదా అక్కడ 0లో 1 ఉంటున్నావు. week is gone, 0. వారం అయిపోయింది 0లో 1 ఉంటున్నావు. year is gone, 0. సంవత్సరం అయిపోయింది 0లో 5 ఉంటున్నావు. years are gone, 0. 5 సంవత్సరాలు అయిపోయింది 0లో ఉంటున్నావు. Every new preacher coming, asking him to 0. ప్రతి కొత్త ప్రసంగికులు వస్తున్నారు కానీ 0లో Preacher ఉంటున్నారు. is saying 4. మరి ప్రసంగికుడు అంటారు 4వ అంతస్తు. When you go out, బయటికి వెళ్ళినప్పుడు again 0. మళ్ళీ 0. She said, he's shouting too much, let me give him some water. చాలా అరుస్తున్నారు, చాలా వేడికి మొదలుపెట్టారు. Let him cool down. కాబట్టి కొంచెం చల్లగాలి ఇవ్వండి అని నీళ్ళు తెస్తుంది. Right or wrong? అవునా కాదండి? You are opening your mouth and speaking all the distraction that the devil is showing. కాబట్టి సైతాను ఏ ఆటంకాలనైతే నీకు చూపిస్తున్నాడో అవన్నీ నువ్వు మాట్లాడుతున్నావు. Okay. Read that Mark 11. No drama. No drama, really. Mark 11:24. Because when you use drama, it's an English word, that's why I caught it. If you had to say Nataka, I wouldn't have known. Mark 11:24. Mark 11:24. Listen to this.
Therefore, I say unto you, Jesus saying, I say unto you, what things soever you desire, what things soever, you desire, what things soever, you desire, no, what things soever, you desire. tell your neighbor, desire. Prakota చెప్పండి. Shake your neighbor and tell your neighbor, desire. కదిలించి చెప్పండి, desire, ఆశ. Shake him, desire. కదిలించండి, ఆశ. What things soever you desire, What things soever you desire, when you pray, Jesus is saying when you pray, bring your desire. What are you bringing? Land. Jesus saying that zero, no, give it to me. Now bring your desire. And what are you coming? Problem. What is your petition? Problem. So even you say, I should not give my petition. You give your petition to Jesus, finish. And then open your mouth and speak your desire. Is there in your Bible, Telugu? అందుచేత, No, translation is correct. yes, Desire is there? Desire is there. No. అందుచేత ప్రార్థన చేయనప్పుడు మీరు అడుగుచున్న వాటిని Pratna, no desire in Telugu. Whatever you ask, not desire. When you are asking, Jesus is saying, ask my Father your desires. కాబట్టి చూడండి, మరి ఆంగ్లంలో మీరు గమనించాలి. ఆంగ్లంలో ఏముందంటే, మీరు ఆశపడినవి మీరు ప్రార్థించినప్పుడు పొందుకున్నారు. And then we are praying, what are we praying? ఆశపడాలి. ఇక్కడ మనం ఏం ప్రార్థిస్తున్నాము? Telling about a mountain. మన యొక్క పర్వతం గురించి చెప్తున్నాము. Because God doesn't know your mountain, that's why you are doing that. ఎందుకంటే దేవుడికి పర్వతం గురించి తెలియదు కాబట్టి ఆయనకి ఎన్ని పర్వతాల గురించి చెప్పాలి. సరేనా? సరేనండి, సరేనండి. ఎంత బాగా. So from now on, when you are praying, what do you pray? Your mountain? కాబట్టి ఇప్పుడు మీరు ప్రార్థన చేస్తున్న పర్వతం గురించి ప్రార్థిస్తారా? ఆశ, మీకున్నటువంటి ఆశల గురించి ప్రార్థించాలి. God's desire. దేవుని ఆశ. This is not a prayer book. Please don't use it as a prayer book. దయచేసి ఇది ప్రార్థన పుస్తకంగా వాడవద్దు. These are God's desire, God's promises for ఇది you. నీ కొరకు అన్నట్లుగా దేవుని యొక్క ఆశ ఉన్నది. And when you open your mouth in prayer and believe in your heart, నీవు ఎప్పుడైతే నువ్వు ప్రార్థనలో నీ యొక్క నోరు విప్పుతున్నావో, నీ హృదయంలో మరి విశ్వసిస్తున్నావో, that desire the Holy Spirit is waiting to bring to pass. ఆ యొక్క ఆశని పరిశుద్ధాత్మ దేవుడు నీ జీవితం ద్వారా నెరవేర్చాలని ఆశిస్తున్నారు. Whatsoever you things you desire, నీవు ఏ విషయాల గురించి ఆశిస్తున్నావో, when you pray, నీవు ప్రార్థన చేసినప్పుడు, what is written after that? whatsoever things you desire when you pray, believe Believe what? that you receive them. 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 That you will receive. That you receive them. You will receive. You receive them. You will receive. You receive them. You will. You receive them. You will. You receive them. You will. You receive them. Will. You receive them. If you believe you receive them, then why is your prayer in future tense? మరి మనం ప్రార్థన చేసింది మనం పొందుకున్నామని విశ్వసిస్తే మరి భవిష్యత్తు గురించి ఎందుకు ప్రార్థన పొందబోతున్నామని ఎందుకు ప్రార్థన చేస్తున్నాం? Somebody says, God will bless you, and you say, Amen. దేవుడిని దీవిస్తాడు అంటే ఆమేన్ అంటున్నామండి. That means you are not blessed. God will bless you afterwards. అంటే ఇప్పుడు ఇంకా నేను దీవించబడలేదు, దేవుడు నేను దీవించబోతున్నాడు అని అర్థం. So if somebody says God will bless you, I say, hold on. I'm already blessed. I'm not going to agree to that prayer. దేవుడు నిన్ను దీవిస్తాడు. Because that prayer is going to destroy me. దేవుడు నిన్ను దీవిస్తాడు అని కనుక ఎవరైనా నీకు చెప్తే That little baby is clapping, you all are not clapping. She understood the truth. వారిని ఆపాలండి. ఎందుకంటే మీరు దీవించబడకూడదు లేదు, కానీ ఇప్పటికే మీరు దీవించబడి ఉన్నారు. So somebody says God will bless you, brother. కాబట్టి సోదరుడా, దేవుడు నిన్ను దీవించబోతున్నాడు. You can keep that prayer for yourself, not for me. ఆ ప్రార్థన నీ కోసం పెట్టుకోమ్మా. Sunita, do you understand? అర్థమవుతుందండి? God will bless you. దేవుడు మిమ్మల్ని దీవించబోతున్నాడు. Sunita, God will bless you. సునీత గారు, దేవుడు మిమ్మల్ని దీవించబోతున్నాడు. కాదండి, దేవుడు ఇప్పటికీ మిమ్మల్ని దీవించాడు.
Very less. We say prayers without understanding the truth. చూడండి మనం సత్యం ఎదుగుని ప్రార్థన ఏదో చేస్తున్నాం Because in our mind, ఎందుకంటే మన మనసులో anybody saying prayer, మనం ఎవరైనా ప్రార్థన చేస్తే our job is to say amen. మన ప్రార్థన ఏంటంటే ఆమేన్ In Jesus' name, యేసు నామములో amen. ఆమేన్. I will not say amen నేను ఆమేన్ చెప్పనండి, because the prayer is wrong. ఆ ప్రార్థన తప్పు When ప్రార్థన. I say amen, I agree to that prayer. అంటే నేను ఆమేన్ అంటుంటే ఆ ప్రార్థనకి నేను అంగీకరిస్తున్నాను. That person is already in a problem. ఆ వ్యక్తి ఆల్రెడీ సమస్యలో ఉన్నాడు. With your amen, you are also in a problem. మరి నువ్వు ఆమె చెప్తున్నా నీవు కూడా సమస్యలో పడిపోతున్నావు. Sariya, అర్థమైందండి? I think tomorrow I have to take this topic deeper. రేపటి దినం ఇంకా The way I look at everybody's face now, Yes, ma'am. they are looking like, they are seeing a ghost now. చూడండి మీరు They are saying, nobody ever dared to tell us like this. ఎంత ధైర్యం అండి ఇవన్నీ చెప్పడానికి ఇప్పటి వరకు మాకు ఎవ్వరు కూడా ఇది చెప్పలేదు. Whether you like me or not, it doesn't matter. చూడండి నన్ను మీరు ఇష్టపడినా I am not representing JCLM or anybody. I am saying what Jesus said. I am not representing anybody. These are not my words. ఇవి నా మాటలు కావు, These are Jesus' words. ఇవి యేసయ్య మాటలు. And he says, believe that you have received it, ఆయన అంటున్నాడు నీవు పొంది ఉన్నామని నమ్ము, and then you shall have it. అవి ఆ విధంగా చేయడం ద్వారా నేను పొందుకుంటావు. Have you done Amazon shopping? Huh? Have you done shopping? So now I am going to ask him. He's on the hot seat. Okay. Now he is doing Amazon shopping. And look there, man. He's doing Amazon shopping. Yes. So he's buying a mobile. Okay. Are they giving him the actual mobile to check? No. Or only the picture? Just the picture. Now if they are giving all the specification and everything, Yes. and he clicked model number 10, 11 or whatever, and he clicked. Yes. Correct? Yes. Then add to cart. Yes. Then payment. Yes. Then you do the payment. Then you delivery received. Yes. You got your mobile or what? No, I'm not. Then why aren't you not saying I paid, I did not get the I mobile? already made the down payment. And you made down payment or payment, doesn't matter, but you didn't get the mobile. No, because I believe it's going to come. Because He says, I've already made the payment, the transaction has been completed, now I'm only waiting for delivery. In the same way, this is my transaction with heaven. This is my transaction with heaven. And Jesus says, when you come to pray, open the book, put your desires there, open your mouth, confess with your mouth, believe in your heart, the transaction takes place. As soon as you have finished the transaction, believe that you have received it and it shall be delivered unto you. కాబట్టి చూడండి ఎప్పుడైతే మనము ఈ యొక్క మాటను నోటిలో పెట్టుకొని మన హృదయంలో విశ్వసించి మనము ప్రకటిస్తున్నామో ఒప్పుకుంటున్నామో పరలోకం నుండి మన ట్రాన్సాక్షన్ జరిగిపోతుంది. అప్పుడే మనకి ఏదైతే ఆశపడుతున్నామో ఏదైతే ప్రార్థన చేస్తున్నామో అది అప్పుడే మనకు డెలివరీ కూడా అవుతుందండి. Now the voice changed, man. He understood online shopping now. Now after the transaction is over, ఈ ట్రాన్సాక్షన్ అయిపోయిన తర్వాత Wilson is telling his family, let's pray. అప్పుడు విల్సన్ అంటున్నాడు కుటుంబంతో చాలా ప్రార్థన చేస్తాను. The delivery comes to my house. డెలివరీ ఇంటికి వచ్చేలాగున Does he do that? అది చేస్తారండి? Come on, does he do that? చేస్తారండి? The courier fellow comes with the box. కొరియర్ వాడు బాక్స్ తీసుకొని వస్తాడు. Jesus, amen, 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 అంటామంటే He is totally at peace. నేను ఎంతో శాంతితో ఉంటున్నాను. Do you know when people come in a queue, చూడండి ఈ విధంగా క్యూలో ప్రజలు వచ్చినప్పుడు they have not yet understood online shopping with Jesus. మరి యేసు ప్రభుతో ఆన్లైన్ షాపింగ్ గురించి వారికి ఇంకా గ్రహింపు రాలేదు. He has to make the payment. అయితే నేను పేమెంట్ చేయాలి. But when it comes to heaven payment, and Jesus has paid with his blood, with his life, it's absolutely free. కానీ పరలోకంలో యేసు ప్రభు ఎప్పుడైతే పేమెంట్ చేసినారో ఆల్రెడీ పేమెంట్ అయిపోయింది. ఎందుకంటే ఆయన రక్తం ద్వారా ఆయన జీవం ద్వారా ఆయన పేమెంట్ చేసినారు కాబట్టి ప్రతిదీ కూడా ఉచితంగా మనకు వస్తుంది. Hallelujah. హల్లెలూయా. See, some people will get moderation. How can he whistle? కొంతమంది అనుకుంటేది ఏంటంటే ప్రార్థనలో ఏంటంటే ఈతలు. At home when fighting is going on, that is bad or this is good.
మరి ఇంట్లో పోట్లాడుతున్నప్పుడు గట్టి గట్టిగా ఆలోచిస్తారు, అది శ్రేష్టమా ఇది శ్రేష్టమా? When you are doing shopping with devil at home, there's no problem. That time all the words not found in the dictionary is coming out. మరి అప్పుడు ఇంట్లో పోట్లాడినప్పుడు చూడండి, డిక్షనరీలోని పదజాలం అంతా కాకుండా నోటి. But when I am praising God for what He has done, why is it offending to me? దేవుడు చేసిన కార్యాలను బట్టి స్తుతిస్తున్నప్పుడు ఎందుకండి బాధ? Sariya, సరేనండి. online shopping, ఆన్లైన్ షాపింగ్ సిద్ధమండి. payment done free. పేమెంట్ అయిపోయింది అన్ని ఉచితంగా. Look at Helen Mary. She's saying, Nalla teaching brother, now full time shopping. అబ్బా, ఎంత మంచిగా నేర్చుకుంటారు. టీచింగ్ ఫుల్ టైం షాపింగ్ అంటున్నారు. Anybody else want contact Helen Mary full time shopping? మరి ఇక్కడ సాయంత్రాలు ఫుల్ టైం షాపింగ్ వరకు హెల్మెరీ సోదరుని కలవండి. That is why he says, whatsoever you desire. కాబట్టి మరి అక్కడ ఆయన అంటున్నారు కదా, నువ్వు ఏది ఆశించినప్పటికీ. That line is very dangerous. ఆ యొక్క లైన్ చాలా ప్రమాదకరం అండి. If your desires are wrong, మీ యొక్క ఆశలు తప్పైనట్లయితే wrong delivery will come. తప్పుడు డెలివరీ వచ్చేస్తుందండి. Because whatever you confess with your mouth ఎందుకంటే నీ నోటితో ఏదైతే ఒప్పుకుంటున్నావో, and believe in your heart, నీ హృదయంలో నమ్ముతున్నావో the word of God, వాక్యము, the delivery takes place. ఆ యొక్క డెలివరీ వచ్చేస్తుంది. When you confess with your mouth నీ నోటి నుండి and believe in your mind, నీ మనస్సులో నమ్మినట్లయితే that delivery also takes place from the kingdom of darkness. ఆ చీకటి రాజ్యం నుండి ఆ డెలివరీ కూడా వచ్చేస్తుందండి. That is why the devil is very scared of your tongue. కాబట్టి నీ నాలుగు కంటే సైతానుడు చాలా వణుకు. That's why he's distracting you. కాబట్టి వాడిని That you ఆటంకపరుస్తున్నాడు. should open your mouth and speak his word, not the word of God. ఎందుకంటే వాడు నోరు తెరిచి తన మాట మాట్లాడాలని ఆశిస్తున్నాడు, దేవుని వాక్యం కాదు. Sariya, సరేనండి. there is only one fuse box. ఒక్క ఫ్యూజ్ బాక్స్ మాత్రమే ఉందండి. Because every time you pick up the Bible, ఎందుకంటే మీరు బైబిల్ ఎత్తుకున్నప్పుడు ప్రతిసారి కూడా you know, sometimes there is an ad. చూడండి, ఒకసారి ఒక Fly ad. Bombay, Hyderabad, 300 rupees. మరి హైదరాబాద్ నుండి బాంబేకి 300 రూపాయలు ప్రయాణం చేయండి. You get so excited. చాలా మనకు ఆశ్చర్యం So you వస్తుంది. go and put your 300 rupees. మరి వెళ్ళి మీరు 300 రూపాయలు అక్కడ They వెచ్చిస్తారు. say 300 rupees for the ticket, but tax extra. కానీ 300 రూపాయలు టికెట్ కి ఇవ్వాలి, దాని మీద ట్యాక్స్లు ఉన్నాయి. That is 3,300. అది 3,300 రూపాయలండి. In the same way, అదే రీతిగా whenever you go and do any transaction with heaven, నువ్వు పరలోకం నుండి ఏదైనా ట్రాన్సాక్షన్ చేస్తున్నట్లయితే conditions apply. కండిషన్స్ కూడా ఉంటున్నాయండి. And Jesus gives you the condition. యేసు ప్రభువు ఈ కండిషన్స్ ఇస్తున్నాడు. Read Mark 11:25. మార్కు సువార్త 11వ అధ్యాయము 25వ 5 వచనం. minutes, I promise you, 4:30. నీకు ఒకరి మీద విరోధ నియమాలను కలిగి ఉన్న ఎడల నీవు నిలవబడి ప్రార్థన చేయనప్పుడల్లా వాని క్షమించుడి. And when you stand praying, When you stand crying, praying, no, in prayer, why are you crying when you have to pray your desire? నువ్వు ప్రార్థనలో నీ ఆశను నువ్వు వెలుగు చేస్తున్నప్పుడు నువ్వు ఎందుకు ఏడుస్తున్నావు? Because you're praying your problem, you're crying. ఎందుకంటే నీ యొక్క చింతను నువ్వు ప్రార్థన చేస్తున్నావు కాబట్టి ఏడుస్తున్నావు. But did Jesus say, pray your problems or pray your desire? కానీ యేసు ప్రభు ఏమంటున్నారు? నీ ఆశలను ప్రార్థనగా మార్చుతున్నారా లేదా నీ చింతలను ప్రార్థనగా Can మార్చుతున్నారా? you please shake your neighbor and tell your neighbor, stop praying your problems and start praying your desires? కాబట్టి నీ పక్కవారి బాగా కదిలించండి. ఒకసారి పక్కవారి కదిలించండి సిస్టర్, కదిలించవద్దు చెప్పండి. Shake your neighbor, shake the neighbor. వారి చేతి మీద పడేయండి, వారిని కదిలించండి. చెప్పండి, మీ సమస్యలను ప్రార్థించకండి, మీ ఆశలను ప్రార్థించండి. చెప్పండి. I love you too. So when you stand praying, listen, when you stand praying, And when you stand praying, forgive. when you stand praying, Forgive. when you stand praying, క్షమించండి. when you stand praying, Forgive. what is forgive? క్షమించుట అంటే ఏమిటి? What do you understand by forgive? క్షమించడం అంటే ఏమిటని చెప్పండి. Forgive. క్షమించుట So forgiveness means there is some giving. అంటే క్షమించడం అంటే ఏదో ఇచ్చుట కూడా ఉందండి అందులో. Okay, now let me give you the parable that Jesus gave. యేసు ప్రభు ఇచ్చినప్పుడు There was a king ఒక రాజు ఉన్నాడు, and there was a servant. ఒక సేవకుడు ఉన్నాడు. I owed the king 10,000 talents. మరి నేను 10,000 తలాంతులు అప్పుగా రుణపడి So ఉన్నాను. I did not have the money. నాకు డబ్బు లేదు. So the king said, sell his wife, children and him and put it in the, and whatever you get the money, put it in the treasure. కాబట్టి ఈయన భార్య పిల్లలు అందరినీ కూడా అమ్మేయండి, మరి వచ్చిన డబ్బులు అందరూ కానుక పెట్టిన వేయండి.
The man pleaded with God, అయితే with the king. రాజుతో మరి ఆయన క్షమాపణ అనుకున్నాడు. So the king had mercy on him కాబట్టి ఆయన రాజు దయ చూపించినాడు, and forgave him. క్షమించాడు. Correct? అలాగే Yes or no? The king forgave the servant. Yes or no? మరి రాజు సేవకుని క్షమించాడు అలా కాదా? No. క్షమించలేదు. The king forgave him and cancelled his debts. ఆయనను క్షమించి ఆ యొక్క రుణమును కూడా తీసివేశాడు. So who paid the debts? కాబట్టి ఈ యొక్క రుణము ఎవరు చెల్లించారు? ఇప్పుడు The king paid the debts. రాజుయే ఆ రుణమును So చెల్లించాడు. what is the meaning of forgiveness? అయితే క్షమాపణ అంటే ఏమిటి? For the damage done by the servant to the king అయితే ఆ యొక్క సేవకుడు ఏ హాని అయితే రాజు తలపెట్టినాడు, of 10,000 talents, ఆ 10,000 తలాంతుల హాని, when the king said, I forgive you, నేను నిన్ను క్షమిస్తున్నానని రాజు in చెప్పినప్పుడు, other words, the king is saying, మరి ఇంకో మాటలు చెప్పాలని for the damage that you have done to me, నీవు ఏ హాని అయితే నాకు I తలపెట్టావు, let you go free, నేను నీకు విడుదలనిస్తున్నాను. and the damage I'm going to pay on your behalf is forgiveness. మరి ఆయన క్షమాపణ ఎలా ఉందంటే, నీవు చేసినటువంటి ఆ హానికి నేను కడతాను. If there's no payment, ఒకవేళ పేమెంట్ లేదంటే the transaction is incomplete. ఆ యొక్క ట్రాన్సాక్షన్ ఇంకా ఇన్కంప్లీట్ గా ఉంటుంది, అసంపూర్ణంగా ఉంటుంది. Most of the time, what is our forgiveness? చాలా సార్లు మన క్షమాపణ ఎలా ఉంటుంది? Wilson, I forgive you. విల్సన్ నేను క్షమిస్తున్నాను. But what about the expenses the trouble that you gave me? కానీ నువ్వు నాకు ఇచ్చినటువంటి ఆ యొక్క ఆటంకం, What about the damages? నువ్వు చేసినటువంటి ఆ యొక్క డ్యామేజ్ You pay yourself. నీకు అది కట్టుకొని నేనేం చేయను. Huh? Now the same servant who got freedom of 10,000 talents, అయితే 10,000 తలాంతులు క్షమించబడినటువంటి ఆ యొక్క దాసుడు, I saw the other servant. ఇంకొక సేవకుడు నేను చూశాను. I'm not doing anything. I'm doing as per the parable. చూడండి మరి ఆ యొక్క He said drama. No, I'm going to show him the drama. ఉపమానం ఎలా ఉంది అలాగే ఉంటుందండి. What is in the scripture? మరి ఆయన లేఖన భాగంలో ఏమన్నాడు? Come on. According to the drama, the servant went and caught hold of the other servant who owed him only 100 shillings. చూడండి మరి ఆ యొక్క ఉపమానంలో రాయబడింది ఏంటంటే, మరి ఆ సేవకుడు కేవలం 100 తలాంతులు అండి, 10,000 కాదు, 100 తలాంతులు క్షమించలేకపోతున్నాడు. The first thing he went and quit. ఆయన పట్టుకుంటుందిగా వెళ్ళి కృత అనిపిస్తాడండి. He caught his neck, ఈ విధంగా గొంతు పట్టుకున్నాడండి, beat him up, కొట్టేశాడండి. and said, pay the money. ఇప్పుడు ఆ డబ్బును నువ్వు కట్టాలి. Then caught him and put him in the prison. ఆయనను పట్టుకొని చెరసాలలో వేసేశారు. The other servants went and told the king మరి వేరే సేవకులు అందరూ కూడా వీళ్ళు రాజుతో చెప్పారు. what this servant did. ఈ సేవకుడు ఏం చేశాడు? The king called the servant ఆ రాజు నిజంగా పిలిచాడు. and he said, ఆయన అంటున్నాడు, I forgive you of 10,000 talents. నేను 10,000 తలాంతులు నీకు క్షమించాను. Could you not forgive your fellow servant of 100 shillings? నీ యొక్క దాసిని నువ్వు కేవలం 100 తలాంతులను క్షమించలేవా? That is why the king called him and said, take all the money from him and put him in the place where there is gnashing of teeth. అయితే అప్పుడు రాజు ఏమంటున్నాడంటే, ఆయనకు ఉన్నటువంటి తలాంతులన్నీ కూడా తీసివేసి మరి పళ్ళు కొరికేటువంటి స్థానంలో వేసేయండి. In other words, ఇంకో మాట చెప్పాలంటే, he did not get his forgiveness. ఆయన యొక్క క్షమాపణ ఆయన పొందలేదు. When I don't forgive somebody, నేను ఒక వ్యక్తిని కనుక క్షమించినట్లయితే none of this transaction work. చూడండి ఈ యొక్క కార్యకలాపాలు ఏవి కూడా జరగవండి. Transaction incomplete. మరి ఆ యొక్క అసంపూర్ణమైనటువంటి కార్యకలాపం అది. So imagine, ఊహించుకోండి, did Jesus do the transaction? యేసు ప్రభు కార్యకలాపాన్ని జరిగించారా? Did he say, Father, forgive them? తండ్రి వారిని క్షమించండి అని ప్రభు చెప్పారా? Why did Jesus say forgive them? ఎందుకు యేసు ప్రభు క్షమించమని చెప్పారు? Because Jesus paid the compensation. ఎందుకంటే యేసు ప్రభు వెల చెల్లించి ఉన్నారు. Jesus paid on our behalf. యేసు ప్రభు మన తరఫున ఆయన వెల Jesus paid on our behalf. యేసు ప్రభు మన తరఫున. That is why he could say to the Father, Father, forgive them. కాబట్టి ఆయన తండ్రితో చూస్తూ చెప్తున్నారు, తండ్రి మీరు క్షమించండి. So no matter how much damage somebody has done, కాబట్టి ఎవరైనా మనకి ఎంత హాని తలపెట్టినా కానీ you can pay. If you want to forgive that person, ఆ వ్యక్తిని నువ్వు క్షమించాలంటే then you are the one who is going to make the payment. నువ్వే ఆ యొక్క పేమెంట్ చేయవలసి వస్తుంది. If you are not making the payment, నీవు కనుక ఆ పేమెంట్ చేయనట్లయితే transaction incomplete. ఆ యొక్క కార్యకలాపం ఇంకా అసంపూర్ణంగా ఉంటుంది. None of these promises work. ఈ వాగ్దానాలు
ఏ వాగ్దానం నెరవేర్చబడదు. Fuse is blown off. ఆ యొక్క ఫ్యూజ్ కూడా ఎగిరిపోయింది. We'll continue this topic tomorrow. ఈ యొక్క టాపిక్ ని రేపటిలో మనం I purposely gave you the trailer of tomorrow. మరి రేపటి యొక్క ట్రైలర్ మాత్రమే నేను ఇచ్చానండి. I gave you the trailer of tomorrow నేను రేపటి యొక్క ట్రైలర్ మాత్రమే ఇచ్చాను. so that you'll come for the whole movie tomorrow. కాబట్టి తద్వారా రేపు మొత్తం సినిమా చూడడానికి మీరు వస్తారు. Hallelujah. హల్లెలూయా. Hallelujah. హల్లెలూయా. Thank you, Jesus. వందనాలు యేసయ్యా. Can we just close our eyes? ఒక నిమిషం కళ్ళు మూసుకొని ప్రార్థించుకుందాం. Heavenly Father, పరలోక తండ్రి, we thank you and praise you for the teaching of the truth. సత్యం యొక్క బోధన బట్టి మీకు వందనాలు స్తోత్రాలు చెల్లించుకుంటున్నాను. Thank you, Lord. We are so much wrong. ప్రభువా మేము ఎన్నెన్నో తప్పులు చేస్తూ వచ్చాము నాయన. Our ignorance has brought destruction in మా our యొక్క lives. క్షులకర మా జీవితాల్లోనికి నాశనం తీసుకుని వచ్చేది ప్రభువా. How true your word says, ఈ వాక్యం ఎంతో వాస్తవం. my people are destroyed by lack of knowledge. మరి జ్ఞానం లేక నా ప్రజలు నశించిపోతున్నారు. Not by the devil, సాతాను ద్వారా కాదు, but by the lack of their own knowledge. కానీ వారి జ్ఞానం లేకుండా నశిస్తున్నారు. Yes, Lord. అవును ప్రభువా, I've heard your word. నేను మీ యొక్క వాక్యాన్ని విని, I've realized my mistakes. నేను నా యొక్క సమస్యలన్నీ కూడా And I choose తెలుసుకున్నాను. to make corrections in my నేను mistakes. నా యొక్క తప్పుల ద్వారా నేను సరిదిద్దుకోవాలని ఆశిస్తున్నాను. Thank you, Lord. వందనాలు ప్రభువా. As I make these corrections, ఈ యొక్క సరిదిద్దుకుంటూ నేను I'm చేసుకుంటున్నాను. assured నేను నాకు ఖచ్చితంగా తెలుసు the truth has set me free. ఈ సత్యం నన్ను స్వతంత్రుడిగా చేసిందని. Thank you for showing me నాకు చూపించినందుకు. one of the most deadliest weapons that the devil uses మరి సైతాను అతి భయంకరమైనటువంటి ఆయుధం ఏం వాడుతున్నాడంటే, is to distract me with hurts and wounds మరి గాయముల ద్వారా, ప్రజలు మాట్లాడే మాటల ద్వారా so గాయము, that I walk in bitterness and unforgiveness, తద్వారా నేను చేతిలో క్షమించలేని దాంట్లో నడుస్తాను. and with the fuse blown off, మరి ఆ యొక్క ఫ్యూజ్ పేలిపోవడం ద్వారా, without the love operating in my life, నాలో ప్రేమ పని చేయకపోవడం ద్వారా none of these promises can work. ఈ వాగ్దానాలు ఏవి కూడా పనిచేయడం Thank లేదు. you for teaching me the truth ప్రభువా, నాకు సత్యం నేర్పించినందుకు and exposing the devil right before my eyes. ప్రభువా, నా యొక్క కళ్ళ ఎదుట మీరు సైతాను బహిర్గతం చేశారు. Lord, I choose not to believe the lies of the devil, ప్రభువా, నేను సైతాన్ యొక్క అబద్ధాన్ని నమ్మటం లేదు, but to live by the truth. కానీ మరి సత్యం ద్వారా Right నడుచుకుంటాను. now, Father, ఇప్పుడే తండ్రి, in the name of Jesus, యేసు నామములో we choose to forgive everyone who has come against us. ఎవరైతే మాకు విరుద్ధంగా వచ్చారో వారందరినీ కూడా మేము క్షమిస్తున్నాం. We bless them, O Lord, మేము వారిని దీవిస్తున్నాం ప్రభువా. and we look out for opportunities to do good in those people's lives వారి యొక్క జీవితాలలో కూడా మంచి చేయడానికి మేము ఆశిస్తున్నాము. who has caused so much of pain and rejection in our life. మా జీవితంలో ఎంతో వేదనను, తృణీకరణను వారు తీసుకొని వచ్చారు. We are the ones who have received 10,000 talent forgiveness, ప్రభా, మేము ప్రభా నేను 10,000 తలాంతుల క్షమాపణ and the పొందుతున్నాను. person who is coming against me నాకు విరుద్ధంగా వచ్చిన వాడు has damaged me of only 100 shillings. వారు కేవలము 100 రూపాయలు నష్టం మాత్రమే చేశాడు. It is nothing compared to what I have done. ప్రభా, నేను చేసిన దానికి అది ఏది కూడా Thank సరికాదు. you for showing me this powerful truth. ప్రభా, ఈ యొక్క బలమైన సత్యాన్ని And from నేర్పించిన now on, I choose to live by faith and not by sight. ఇది మొదలుకొని నేను విశ్వాసం ద్వారా మాత్రమే కానీ So I choose to forgive everybody unconditionally కాబట్టి నేను ప్రభా చెప్ప సమయం కానంతగా నేను అందరినీ క్షమిస్తాను. and bless unconditionally. వారిని చెప్ప సమయం కానంతగా దీవిస్తున్నాను. As you have said, మీరు చెప్తున్నట్టుగా whatsoever we desire, మేము ఏదైతే ఆశిస్తున్నామో, come on friends, bring your desires before the Lord. కాబట్టి ఇప్పుడు స్నేహితులారా మీ ఆశలను The Spirit of God is moving to listen from your mouth. పరిశుద్ధాత్మ దేవుడు మీ నోటి నుండి వినడానికి ఆయన వేచి ఉన్నాడు. Your desires, మీ ఆశలు confess them with your mouth. మీ యొక్క నోటి ద్వారా ప్రకటించండి. Believe them according to the promises of God in your heart. మరి మీ యొక్క హృదయం నుండి దేవుని యొక్క వాక్యాన్ని విశ్వసించండి. Believe you have received them, మీరు పొంది ఉన్నారని నమ్మండి, and you shall have them. మీరు అవి పొందుతారు. Thank you, Father, వందనాలు తండ్రి, for teaching us this powerful truths. ఈ యొక్క బలమైనటువంటి సత్యాన్ని నేర్పించినందుకు వందనాలు. Thank you, Lord, వందనాలు తండ్రి, that I'm going out of this place ఈ యొక్క స్థలాన్ని విడిచిపెట్టి వెళ్తున్నాను. not the same, నేను ఎలా వచ్చానో అలా వెళ్ళగలను, carrying the seed, కానీ ఈ యొక్క విత్తనాలు the మోసుకుంటూ incorruptible seed, మరి మాలిన కానటువంటి and walking in love with everyone. ప్రతి ఒక్కరితో కూడా ప్రేమలో And I నడుస్తున్నాను. declare, O Lord, ప్రభావాన్ని ఒప్పుకుంటున్నాను. that I'm anointed, నేను అభిషేకించబడ్డాను, blessed, దీవించబడ్డాను. to be a blessing to the nations. అనేక జాతులకు దీవెనగా ఉండటకు And my life from now on ఇప్పటి నుండి నా జీవితము will never ever be the same again. ఎప్పుడు కూడా ఇక పాతగా ఉండదు ప్రభా. In Jesus' name. యేసు నామమున Amen. ఆమేన్. Amen. ఆమేన్. Praise God. Can we give the Lord a big hand of praise?